Tuni June kha ni 5 ni, 2022, Pentecost ni, pawlpi a dingin ah ni thupi mahmah ni, pawlpi hong piankhiat ni, ni thupi, pawi thupi. Tuni a biakinn siangtho sung hong kaikhawm Topa i Pasian minthanna khempeuh tang ta hen. I vekin a dingto in ah June kha sunga suak khempeuh mah a mailam hong pai unla, kha thak thungetna tawh zong hun i pan dih a, tua khit tak ciangin a Lai Siangtho ken hong sim dingin ah kha thak a ding thu ngen in ah, June kha sung a ding thu ngen in ah, June kha sunga suakte a ding thu ngetsak in ah, tuni hun le vai zong nasia takin ah apna nei ding hi hang. June kha sunga suak khempeuh mah a mailamah hong pai un. Lawmte hong pai kawmkawm in a Lai Siangtho mun khat hong mun a ka lungsim hong suak bangte hong simsuk ning in ah, Sawltak a lian 2 a neu 2, Sawltak a lian 2 a neu 1 panin ah 4, 17 pan 21 ciang simsuk deudau ning ei. Pentecost pawikham ni a tun ciangin amaute khempeuh mun khatah a om khawm uh hi. Tua laitakin huihpi nung bangin vantung panin awging khat thakhatin hong suak a, amau tutna inn a dimsak hi. Tua laitakin meikuang tawh kibang leite kikhenin amaute kiangah kilang uh a, amau a vekpi tungah hong tung kim uh a, amaute khempeuh in Kha Siangtho tawh kidimin, Kha Siangtho in thu a piak bangin kam tuamtuam tawh thu a hilh uh hi. A neu 16, hih thute kamsangpa Joel in a hilhna, a hilh ngeisa thu ahi hi. Hun nunung ciangin mi khempeuh tungah ka kha ka bu ding hi. Na tapate le na tanute un thu hilh khol ding uh hi. Na tangvalte un mang a mu ding uh a, na putekte un mang a man ding uh hi. Tua laitakin ka nasem pasal le numeite tungah ka kha ka bu ding a, thu a hilh khol ding uh hi. Tunglam vantungah na lamdang ka lak ding a, vannuai leitungah lim ka lak ding hi. Si tawh, meikuang tawh, meikhu tawh ka lak ding hi. Topa ni vanglian le lamdang hong tun ma-in ni hong mial ding a, kha in sisan a suak ding hi. Tua laitakin Topa min tawh thungen peuhmahte in gupna a ngah na ding uh, gupna a ngah ding uh hi, ci-in Pasian in a gen hi. I simkhiat Lai Siangtho Topa in i tanciat a ding thupha hong piaksak ta hen. Tung kha sungin ah pawlpi in ah tuni a kipan a vai thupi lian mahmah hon khat i nei a, tuni Pentecost pawi ni thupi hi in ah, upa tuan khat tuangte in ah, amau lungdamna ahi zongin ah, i pawi thupi zong hong la zong hi pah in ah, tua khit tak ciangin ah zing ciang a kipan Monday le Tuesday tung kha sung khempeuh mah Zoom tungtawn in ah Bible study a kinei hi in ah, naupangte kihel theihna dingin zong nu le pate in ah hanciampih ding hang a, lamlak ding hang a, nu le pate zong a hih theih leh thu ngai dingin ah kizawn phapha hi hang. Tua khit tak ciangin ah tung kha sungin ah, Sunday school te makaihna tawh Bible study zong om hi. Tua ciangin ah nupite i makaihna tawh thusinna zong om in ah, khangnote a om hiam a tung kha pen mai kha hi mah tawh. Tua hi in ah, Sunday school te makaihna tawh zongin, nupite makaihna tawh ahi zongin ah, Zoom tungtawn ah Lai Siangtho sung thu, Jesu min tawh tuiphumna cih sin ding thute a kipan tuni hun le vai nuntakna bangkim khempeuh Topa khut sungah ap in ah, tua tak ciangin ah maikal mahmah zong, maikal Sani ni zong den ciang kigen lai in cin, pawi kham ding cih bang zong om to lai ahih manin ah, tung kha pen nasia takin ah pawlpi a dingin ah, thulian mahmah i neih hun sungah, a diakdiakin ah tung kha sungah suakte, thungetna a lutung a khut in ngak theih bangbang thungetsak in ah, i hun le vai khempeuh zong apna nen i vek khempeuh in ah thungetna i nei diakin a tawpna amen ci thei ding na hong hanciam ning. Halleluiah, amen. Topa tuni Pentecost pawi ci-in ah Topa aw, ni 50, nangmah thawhkik zawh ni 50 a cin ni-in ah na pawlpi na phuh ni, na Kha Siangtho hun nunung ah na buak ni, Topa pawlpi in Topa hun pha zang dingin thupha nong pia, Topa hun hoih nong gelsak man na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Zun kha suak na tate mimal khat ciat Jesu nangmah min tawh thu ka ngetsak uh hi Topa aw. Suah nite, suah khate Topa nong dawnsak kik zel manin zong na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Leitungah mun tuamtuam ah aw gal le sa hangin sihna, natna, lungkhamna, gilkialna, aw beidonna tampi takte pian laitakin, aw Topa na mi siangthote thupha nong pia, tuni in ah Topa na biakbuk siangtho ah i thei teng kaikhawm in, aw Topa nangmah sua, nangmah i thupha pawlpi din ni a kipanin Topa tuni in zun kha suakte zong Jesu nangmah min tawh a thakin thupha ka pia uh hi. Halleluiah, amen. Topa tuni biakpiaknate Jesu nangmah Kha Siangtho hong kibuasuk inla, aw na mite tungah Topa a thakin nosuahna, nelsuahna, nangmah Kha Siangtho tawh kidipna thak thupha Topa hong pia ngiat ta in. Praise and worship te ahi zongin hun uk phatna late a kipanin thu gen ding, thu ngai ding bangkim khempeuhte na minthanna dingin a lamdang takin Topa tuni hun le vaite zong Jesu nangmah khut sungah kong ap uh hi. Aw zing ciangin Topa Bible study ci-in ah Topa Zoom tungtawnin leitung gambup, aw mun tuamtuam kaikhawm in Topa, aw hun ka zat ding nate buah zong Topa thu gen thu ngai, aw Topa Zoom tungtawnin, live tungtawnin, online tungtawn, offline tungtawn a ngai ding mimal khat ciat sungah nangmah Kha Siangtho hong hopih inla. Halleluiah, Topa tung khat sungah Topa aw pawi la dingte ahi zongin, Topa, halleluiah, amen. Nupite makaihna tawh ahi zongin, Sunday school te makaihna tawh, aw nangmah thusinna dingte le Topa hihna khem, bawlna khempeuhte ah, aw na minthanna ding Topa nangmah in Topa hong kipahtawi inla, aw na gam hong kek inla, a lamdang takin Topa nangmah Kha Siangtho na hong sem ta in. Aw tuni hun le vaite mahmah zong Topa Pasian aw, nelna le nangmah Kha Siangtho a thakin hong buai inla Topa na vangliatna hong kilangsak ngiat ta in. Jesu Khrist nangmah min tawh thu kong ngen uh hi. Halleluiah, sagih vet ci-in ah Topa min pahtawi khawm ding hang Jesu min tawh. Halleluiah. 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 Tawpna. Halleluiah. Amen. Pasian min phatsuak ding hi a. A mailam ah Pasian phat dia, praise the name. Amen, amen. Pan nading na Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Sawltak a lian 2 a neu 1 pan hong simsuk ning. Pentecost ni hong tun ciangin Jesu a um mi khempeuh mun khatah kikhawm uh hi. Tua laitakin huihpi nung bangin huging khat hong tung bat a, amaute kikhopna inn sung khempeuh hong dim hi. Tua ciangin lei tawh a kibang meikuang bang pian amaute lakah hong kithehthang a, tuate in mi khempeuh sukha kim hi. Amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim uh a, tua Kha in minam dangte pau tawh amaute a pau theisak hi. A neu 17na hong sim ning. Pasian in hih bangin gen hi. Ni tawp ni ciangin mi khempeuh tungah ka Kha ka sung ding a, na tanute uh le na tapate un keima thu tangko ding uh hi. Na tangvalte un mang mu ding uh a, na putekte un mang man ding uh hi. Tua ni ciangin ka nasem numeite le ka nasem pasalte tung nangawnah ka Kha ka sung ding a, amaute in keima thu gen ding uh hi. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Tua hih Lai Siangtho mun a kigen pen tua hun bek a ding hi lo, tuni ciang dong tungtung lai, min Jesu min i phat hi. Amen. Tua bek hi loin innkuan sungah, i mimal sungah tua Pasian nopsakna, Kha Siangtho nopsakna teng tung ahih manin tua Jesu min phat ni. Ka pil man hong tonpih hi lecin na cih tawh Topa min phat ni. Ka pil man hong tonpih hi lecin, kei sangin pil zaw mi tampi om e. Ka siamman hong tonpih hi lecin, kei sanga siamzaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lu sathau nilh ka hai nong dim letsa. Ka hoih man, ka hoih man hong tonpih hi lecin, kei sanga hoihzaw mi tampi om e. Ka hau man hong tonpih lecin, ka hau man hong tonpih hi lecin, kei sanga siamzaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lu sathau nilh ka hai nong dim letsa. Nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na laptote kuamah neng niam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Ka pil man hong tonpih hi lecin, ka pil man hong tonpih hi lecin, kei sanga pilzaw mi tampi om e. Ka siam man hong tonpih, ka siam man hong tonpih hi lecin, kei sanga siamzaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lu sathau nilh ka hai nong dim letsa. Nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na laptote kuamah neng niam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Ka pil man hong tonpih hi lecin, ka pil man hong tonpih hi lecin, kei sanga pilzaw mi tampi om e. Ka siam man hong tonpih hi lecin, ka siam man hong tonpih hi lecin, kei sanga siamzaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lu sathau nilh ka hai nong dim letsa. Nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na laptote kuamah neng niam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Ka pil man hong tonpih hi lecin, ka pil man hong tonpih hi lecin, kei sanga pilzaw mi tampi om e. Ka siam man hong tonpih hi lecin, kei sanga siamzaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lu sathau nilh ka hai nong dim letsa. Nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Amen. Na laptote kuamah neng kuamah langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Nong hehpihna guntui lua, a khuk penpen tua guntui. Kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a, na lamtote kuamah neng niam zo kei. Nong panpihte kuamah langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Nong hehpihna guntui lua, a khuk penpen tua guntui. Kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a, na lamtote kuamah neng niam zo kei. Nong panpihte kuamah langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Nong itna tate, nong itna tate na maipha nong ngahsak. A nungta Pasian a cih ziahziah lai ni a cih tawh. Khut beng ziahziah ni. Leitung a bengna hong pa, na khempeuhte pianna bulpi, na muh lohna mun om kei, na om lohna mun om kei. Nisimin ka tuah thu khempeuh, na theih loh kal a piang om kei. A pianna khempeuh sung pan, na vangliatna kei dong huza. Meiphualpi sung panin Topa nong dawn tua hi. Humpite kam sung pan nong honkhia hi. Ka mai-ah suangpi pan ka dawn ding tui nong pia. Ka galte omna mah a nong lui hi. A nungta Pasian. Oh, oh. A nungta Pasian. Yeah, yeah. Lei pian ma bekin a om pa. Lei pian ma bekin a om pa. Na khempeuhte pianna bulpi. Na muh lohna mun om kei. Na om lohna mun om kei. Nisimin ka tuah thu khempeuh, na theih loh kal a piang om kei. A pianna khempeuh sung pan, na vangliatna kei dong huza. Meiphualpi sung panin Topa nong dawn tua hi. Humpite kam sung pan nong honkhia hi. Ka mai-ah suangpi pan ka dawn ding tui nong pia. Ka galte omna mah a nong lui hi. A nungta Pasian. Hey, hey. A nungta Pasian. Yeah. Site nangawn i mu cing a pong. Gukkeute nangawn thukia in a hingsa. Nang a ding a kai a hun lam lo. A lamdang Pasian na nungta tawntung hi. Amen. Site nangawn i mu cing a pong. Gukkeute nangawn thukia in a hingsa. Nang a ding a kai a hun lam lo. A lamdang Pasian na nungta tawntung hi. Site nangawn, site nangawn i mu cing a pong pa. Gukkeute nangawn thukia in a hingsa. Nang a ding a kai a hun lam lo om kei. A lamdang Pasian na nungta tawntung hi. Site nangawn, site nangawn i mu cing a pong pa. Gukkeute nangawn thukia in a hingsa. Nang a ding a kai a hun lam Nang a ding zekai a hun lap lo om, a lamdang Pasian na nungta tawntung hi. Meiphualpi sung panin Topa'n hong dawn tua hi. Hukpite kam sung pan hong honkhia hi. Ka mai-ah suangpi pan ka dawn ding tui nong pia, ka galte omna man a nong lui hi. Meiphualpi sung panin Topa'n hong dawn tua hi. Hukpite kam sung pan hong honkhia hi. Ka mai-ah suangpi pan ka dawn ding tui nong pia, ka galte omna man a nong lui hi. A nungta Pasian. Oh, oh, a nungta Pasian, a nungta Pasian. Yeah. A nungta Pasian. Vanmi hiang, vanmi hiang a cih tawh Pasian phat cih tawh ni. Suaktat, suaktat ni maw. To Jesu sisan manpha van kongkhak a hong. Hi lo tunglam mi hi. Jesu sihna le thawhkikna lim hi la. Gamlua ding tate hi a thukhun hang hi. Halleluiah, vanmi hi e. Van khua le tui hi na nei, van gam hi. Haksatna leitungah khualzin hi. Haksatna leitungah khualzin hi. Tawntung a i tenna ding van gam nuam mah hi. Gam hoih zaw lunggulh in nisim. Gam hoih zaw lunggulh in nisim i thum hi. Mang kik ziau ding leitung hatnate hong zaw a. Nate hong zaw la. Khapsa gam zuanin i pai nungkik nawn lo ding. Bangmah in hong khen kei hen Pasian in a bawl. Halleluiah, vanmi hi e. Van khua le tui hi na nei, van gam hi. Haksatna hi leitungah khualzin lel hi. Tawntung a i tenna ding van gam nuam ahi. I khualzinna lampi, i khualzinna lampite hong buai zel mah leh. Amen. Halleluiah, halleluiah. Mite gensiat le nuihzatna i thuak zongin, hong thahatsak, hong hangsan zaw hen la. Vanlampite sa in mailam nawn zel ni e. Amen. Halleluiah. Halleluiah, vanmi hi e. Van khua le tui hi na nei, van gam hi. Haksatna hi leitungah khualzin lel i hi. Tawntung a i tenna ding van gam nuam ahi. Cik ciang tua ka tung ding hiam? Cik ciang tua ka tung ding hiam? Aw ka lua ding gam. Ka singlamteh pua in simin ka zuan zel. Tun ka ngaklah zong leitak sa nungdal lai-a, Topa tuang tun ding hi, en lawng gam nuam ah. Amen, amen. Halleluiah, vanmi hi e. Van khua le tui hi na nei, van gam hi. Amen, amen. Haksatna hi leitungah khualzin lel i hi. Tawntung a i tenna ding van gam nuam ahi. Gam hoih zaw lunggulh in nisim. Gam hoih zaw lunggulh in nisim in i thuk hi. Mang kik ziau ding leitung. Mang kik ziau ding leitung hoihnate hong zo a. Gamsa gamzuan in i pai nung kik nawn lo hi. Amen. Bangmah in hong khen kei leh Pasian hi a zaw. Halleluiah, vanmi, van khua le tui hinna nei, van gam hi. Haksatna hih leitungah khualzin tel i hi. Tawntungah i tenna ding vangam nuam ahi. I khualzinna lampite hong buai zel mah leh, i khualzinna lampite hong buai zel mah leh, mite gensiatna, mite gensiatna nungkia lo ding hi hang. Zion tate thuak sak, hong hangsan sak hi zaw hen la, van a pite sa in mai lam lo ziang hi. Oh, halleluiah, vanmi hi e. Van khua le tui hinna nei, van gam mi. Haksatna hih leitungah khualzin i hi. Tawntungah i tenna ding vangam nuam. Cik ciang tuang ka tung ding hiam? Cik ciang tuang ka tung ding hiam? Aw ka luah ding gam. Ka sinlakte puai ni sin ni ka zuan zel. Tun ka ngaklah zong leitak sa nong dal lai a, Topa tuang tun ding hi, en lam ngam nuam a. Amen, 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 amen. Oh, van khua le tui haksatna hih leitungah khualzin tel i hi. Tawntungah i tenna ding vangam nuam. I khualzinna lampite, i khualzinna lampite hong buai zel mah leh, mite gensiat le nuisatna i thuak zongin, hong thahatsak, hong hangsan sak hi zaw hen la, van a pite sa in mai lam nawt zel hi. Halleluiah, vanmi hi e. Van khua le tui hinna nei, van gam mi. Haksatna hih leitungah khualzin tel i hi. Tawntungah i tenna ding vangam nuam hi. Hei sa ha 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 ha. Hei ha ha. Hei ka sai ka sai ka lai ka jai ka jai ka jai ka jai ka jai. Jai da jai da jai da jai da jai. Jai da jai da jai da jai da ja jai. Ha hei hei ha ha. Hallelujah ha. Amen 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 amen. David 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 David. David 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 ja. Jai da jai da jai da jai da jai da ja. Ja ja jai da jai da jai da jai jai. Ha ha. Hallelujah ha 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 ha. Hei ha ha. Amen amen. David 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 David. Amen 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 amen. Ha hei ha ha. Hallelujah amen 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 amen. David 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 David. Amen. Hei ha ha ha. Hei hei ha hei hei. Hallelujah. Amen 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 amen. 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 Ha ha. Hei ha ha. Hallelujah. Ha. Hei ha ha. Amen. Hallelujah. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Ha, ha, ha. Amen. Hallelujah, hallelujah. Hey, ha, ha, ha. Hey, ha, ha. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Hey, ha, ha. Hallelujah, ha. Amen, amen. Hey, ha, ha. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen, amen. Hey, ha, ha, ha. Hallelujah, ha, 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 ha. Hey, sa, ha. Hallelujah, ha. Amen, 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 amen. Hey, the, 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 hey, the, say the Lord, hey, the, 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 the Lord, Lord, sa, ha, ha. Hey, the, say the, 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 hey, the Lord, the, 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 hey, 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 the, say the, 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 hey, the, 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 say the, say the, hey, the, hey, the, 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 hey, the Lord, the, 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 hey, the, hey, the, hey, the, say the, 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 hey, ha, ha, hallelujah, ha, amen, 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 di, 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 si, di, si, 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 ha, ha, hallelujah, ha, amen, hey, ha, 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 amen, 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 hey, hey, di, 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 si, di, di, si, hey. Amen, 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 amen. Hey, di, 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 di. Amen. Hey, ha, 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 ha. Amen, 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 no. Amen, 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 no. Amen, amen, di, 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 di. Hey, di, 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 di. Ha, ha, ha. Hallelujah. Ha, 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 ha. Amen. Hey, ha. Hallelujah. Ha. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen. Hey, ha, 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 ha. Amen, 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 amen. Hey, the, say the, get it, get it, get it, say. Hey, the, get it, get it, get it, get it, get it, get it. Hey, the, say the, get it, say the, say. Hey, the, say the, get it, say. Ha, ha, ha. Hallelujah, amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Hallelujah, amen, amen. ha, am, ti, ti, ti. Halleluiah, amen. Hei, ha, ha, ha. Halleluiah, ha. Hei, ha, ha, ha. Hei, halleluiah, halleluiah. Amen. Hei, ha, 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 ha. Halleluiah, ha, ha, ha. Amen, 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 amen. Ha, ha, halleluiah, ha, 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 ha. Hei, ha, halleluiah, ha. Amen, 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 amen. Hei, ha, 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 ha. Halleluiah, ha. Amen, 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 amen. Amen. Hei, ha. Amen, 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 amen. Halleluiah, ha, ha, ha. Amen. Hei, ha, ha. Amen, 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 amen. Ha, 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 ha. Amen, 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 amen. Amen. Hei, ha, ha, ha. Halleluiah. Ha, ha. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Hei, ha, ha, ha. Ha, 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 ha. Hei, ha, halleluiah. Hei, hei, ha, hei. Hei, di, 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 di. Hei, di, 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 di. Hei, di, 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 di. Hei, di, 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 di. Hei, di, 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 di. Hei, di, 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 di. Amen, amen, di, di, di. Hei, hei. Ha, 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 ha. Amen, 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 amen. Hei, di, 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 di. Hei, di, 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 di. Amen, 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 amen. Amen. Hei, ha, ha, ha. Amen, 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 amen. Hei, ha, ha. Halleluiah. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Amen. Hei, ha, ha, ha. Halleluiah. Ha, hei, ha, ha. Hei, ha, ha, ha. Hei, ki, ti, ki, ti, ki, ti, ki, ti, di, ti, di, ti, di, ti. Amen, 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 ti. Amen, amen, ti, di, ti. Ha, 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 ha. Ha, halleluiah, halleluiah. Amen, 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 ti. Amen, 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 ti, di, ti. Amen, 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 amen. Amen, amen, ti, ti, di, ti, di, ki. Hei, la, si, di, ki, di, si, si. Hei, di, si, di, ti, di, ti, di, ti, di, ti, di, ti, di, ki. Amen, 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 ti. Halleluiah, halleluiah. Ha, ha, ha. Amen, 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 ti. Amen, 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 amen. Amen. Hei, ha, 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 ha. Halleluiah. Ha, ha. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Hei, di, ti, di, ti, di, ti. Hei, ki, ti, ki, ti, di, ti, ki, ti, di, ti, di, ti, di, ti. Hei, di, lai, di, ta, di, ti. Hei, di, ti, di, ti, di, ti. Amen, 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 amen. Halleluiah, amen, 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 di, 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 di. Amen, amen, di, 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 di. Ha, ha, ha. Amen, amen. Hei, ha, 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 ha. Amen, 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 amen. Amen, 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 di, di, di. Amen, amen, di, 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 di. Hei, ha, ha. Halleluiah, ha. Amen, amen. Hei, ha, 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 ha. Amen, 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 amen. Amen, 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 di, di, di. Hei, di, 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 di. Di, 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 Chiri, chiri, chi. Chiri, chiri, chi, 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 chi. Chi, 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 chi. Amen. Ha, ha. Amen, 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 amen. Amen, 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 chi, chi, chi. Hallelujah. Ha, ha. Amen, amen. Ha, ha. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Ta, ta, chi, di, chi, di, chi. Hallelujah. Ha, ha. Amen, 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 amen. Dei, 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 di, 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 di. Dei, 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 di, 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 di. Cha, cha. Ha, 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 ha. Hallelujah, amen, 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 amen. Dei, amen, amen, dei, di, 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 di. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ha, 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 ha. Ah, sha, sha, sa. Heri ki, si, ki, ti, ki, chi, ki, chi, ki, chi. Heri, chi, di, chi, di, ki, di, ki, di, chi. Chi, di, chi, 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 chi. Chi, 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 ki, chi, ki, chi, ki, chi. Ki, di, chi, di, chi, di, chi. Chi, di, chi, chi, di, chi, di, cha. Cha, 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 chi, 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 ki, chi, ki, chi. Ki, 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 chi, ki, chi, ki, chi, ki, chi, di, chi. Chi, di, chi, di, chi, di, chi, di, chi. Chi, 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 cha. Cha, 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 chi, chi, di, chi, di, chi. Hey, chi, chi, di, chi, di, chi, di, chi, di, chi, di, chi. Cha, chi, chi, di, chi, di, chi. Chi, ki, chi, ki, chi, ki, chi. Hey, chi, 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 chi. Hey, ki, si, ki, si, ki, chi. Hey, ki, chi, ki, chi, ki, chi, ki, chi, ki, chi. Hey, cha, chi, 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 di, ki. Hey, ben, hey, ben, chi, di, chi, di, chi. Cha, di, cha, di, cha, di, cha, di, chi. Chi, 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 di, chi, ki, chi, ki, chi, ki, chi. Hey, chi, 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 chi. Hey, di, ki, si, di, si. Hey, chi, chi, ki, chi, ki, chi, ki, chi, ki, chi, ki, chi. Hey, chi, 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 chi. Hey, la, la, di, chi, di, chi. Amen, amen, amen. Ki, di, ka, la, la, di, chi. Chi, di, chi, di, chi, ki, chi, ki, chi, ki, chi. Chi, ki, chi, ki, chi, ki, chi, ki, chi. Chi, chi, di, di, chi, di, chi, di, chi. Hey, di, chi, di, chi, chi, chi. Cha, cha, la, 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 cha, di, chi, di, chi, di, cha. Cha, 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 di, chi, di, chi. Cha, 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 chi, di, chi, di, cha. Cha, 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 chi, chi. Hey, cha, chi, ki, chi, ki, chi. Hey, di, ki, chi, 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 chi. Cha, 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 chi, la, la, di, cha. La, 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 di, chi, di, chi. Hey, cha, chi, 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 ki, chi, ki, chi, ki, chi, di, cha. Cha, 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 di, chi, di, cha. Hey, bai, cha, bai, cha, bai, cha, di, cha. Cha, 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 di, chi. Hey, ki, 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 ki. Hey, ki, chi, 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 chi. Hey, ki, si. Hey, ki, si, ki, chi, ki, chi, ki, chi, ki, chi. Hey, bai, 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 pa. Hey, bai, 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 bai. Hey, ki, chi, ki, chi. Oh, da, da, chi, da, lai, di, chai, di, ki, di, ka. Kai, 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 ki, lai, ki, sai, di, sa. Ha, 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 ha. Hey, ha, ha, cha, la, cha, cha, la, lai, chi, chi, da, chi. Hey, da, chi, ki, chi, ka, lai, ki, chi, ki, chi, ki, da. Hey, da, chi, da, da, di, di, da, sa. Hey, da, chi, da, chi, di, ki. Hey, ka, chi, di, chi, di, chi. Ha, da, ki, si, di, ki, di, ki. Hey, ki, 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 di, ki, da, la. Ha, la, la, di, do, di, chi. Ha, da, ki, chi. Ha, da, ki, chi. Ha, la, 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 di, sha. Hey, chi, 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 chi. Hey, da, chi, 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 di, chi, di, chi. Amen, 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 ki. Hey, la, la. Ha. Hey, da, ki, ki, chi, di, chi. Hey, da, chi, da, chi, di, cha, di, chi. Amen, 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 di, di, di. Hey, da, chi, di, chi. Hey, da, chi, da, la, di, chi, di, chi, di, cha, di, chi, di, chi. Hey, di, chi, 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 di, chi. Ha, cha, chi, di, si, di, sai. Hey, la, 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 sai, di, sai, di, sai. Amen. Hey, ha, ha, ha. Hallelujah. Amen, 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 amen. Hey, da, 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 chi, da, chi, da, chi, da, lo. Hey, da, chi, da, lo, da, chi, da, chi. Hey, chi, chi, chi. Hey, cha, cha, da, chi, da, chi, la, la. La, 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 da, chi, da, chi. Hey, da, ka, say, ka, si, da, si. Hey, da, ka, si, da, si, da, sa. Ha, cha, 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 chi, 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 chi. Hey, cha, cha, da, chi, da, si. Hey, da, ka, si, da, si, da, sa. Ha, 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 ha. Hey, si, cha cha chi ki si, kai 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 ha, kari ka pari ki piri ki siri ki siri kai cha, ba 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 bai bai, ba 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 ba, ba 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 da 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 da, da di bis da di miri ki di kis, da di kis da di ki di miri kisa, kari da la ma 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 ma, ba di da la di bi bi miri kisi, ba di ki ti di kis ti di kisa, ba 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 ba, miri kisa ti da di dai kari bi kari kai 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 kai, da di la la di di, hari kisa di kai da di kisi, hari kisi di ki miri kisa, hiri si si, hiri kisi, hiri kisi di kai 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 ka, ka ba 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 bi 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 bi, da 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 da, ka kai ba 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 ki bi ka sa da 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 ba ki bi ba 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 ki bi ka ba ka da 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 da. Hih thei bang kam tuamte, kam tuam pau thei ni, kam tuam pau thei ni, kam tuam pau thei ni. Halleluiah. Mala la la marikana marikiri birikisi. Mala marikana marikana marikasa. Marikana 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 la dikiri birikisi. Marikana marikiri birikisi dikiri birikisi. Mala la mama marikiri birikiri birikisa dikiri birikisi. Kala marikiri birikisi dikiri. Ola mala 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 mala. Lama lama de kala marikiri na la marikiri birikasa dikiri biriki. Marikiri na dikesa dikiri na dikiri biriki lai korikisi. Kana na la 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 dikiri birikisi. Marikala marikiri birikisa na kana mirikiri birikasa la marikiri birikisi. Ola marikana birikisi dikiri birikisi birikisi dikala marikiri bidi bibi bibi baba birikisi. Marikala marikiri birikiri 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 mada marikiri birikiri. Dana la baba marikiri birikisi dikiri birikiri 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 sai. Dana la marikiri birikisi. Ola ma ba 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 marikiri birikisi. Harikala la marikiri birikisi dikala fo dikiri birikisi. Hala ba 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 bidi birikisi dikiri birikisi. Ola marikiri birikisi dikiri birikiri la fo dikiri birikisi dikiri birikiri la fo dikiri birikisi. Dana la marikiri birikisi. Dana ma ba marikiri birikisi na dikiri birikiri la fo dikiri birikisi. Dana la marikiri birikisi dikiri birikiri la fo dikiri birikisi. Ola marikiri birikisi. Ola marikiri birikisi. O dana la marikiri birikisi. Kana da birikisi. Nada kai de kai chi chi de kai de birikiri birikasai. Ola ma ba marikiri birikisi. Ola ba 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 birikisi. O de kai de birikisi bede kala marikiri birikisi. Ola marikiri birikisi ala marikiri birikisi. Ola marikiri birikasa na dikiri birikiri birikala marikiri birikisi. O de kana marikiri birikiri birikiri birikala marikiri birikisi dikiri birikiri la fo dikiri birikisi. Dana la marikiri birikisi. Ha ta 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 ta. Tia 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 la ma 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 dikiri birikisi. Tala marikesa dikiri birikisi dikala marikiri birikisi. Bala marikiri birikiri la marikiri birikisi. Dola ma marikiri birikisi. Ola marikesa dikiri birikiri la fo dikiri birikisi dikiri la fo dikiri birikisi. Tala la marikena da ta da ta ta la ba ba. Pala ma ma bi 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 da dikiri di di kai sai. Tala la marikisi. I kam tuamte sung kei. Na leisa na kam tuam. Topa hong piaksa kam tuamte sung kei. Na a ding thu ngen in. Na gei a ta ding tua khit ciang thu ngen in. Na na la ba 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 kisi. Kam tuamte sung kei. Topa hong piaksa ba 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 di kasa di kasa ma ba di kei na ba da ka. Kala ma di ka na da kei na la kai na la kai na lai. Kai na lai kei na lai kei na mo di kei na di di kesai. Kane la mo di kei di bi di kesai. Kini di da da la ma di kesai di kana me be di kesai. Kana la ma di kini di di kisi di kini nai pu di kana dai. Kana la mo di kini di di kaisi. Kana la fo di kini mi di kisi. Kana la ma ma di kisi. Kina la po di kini mi di kisi di kana la fo di kini mi di kana la ki. Kini kisi di kini mi di kana la fo di kisi. Kana la ma ba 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 di kana ba ba ba. Bala ma di kana na di kini mi be di kanchai di kini mi di kimchi. Kanchai di kimchi di mi di kimchi. Kanchai di kimchi mi di kimchi. Kana fo di kini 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 kimchi ni ti mi ti. Kanchi di kana ma di kini ni kimchi. Kani kini kini mi di kimchi ki. Kan kani ma di kini mi di kimchi. Kana male kani kichi. Kana male kani mini kina kana kama. Kana mala kina kina nano poni kine. Kana mani kina ni kana la kanchi. Kana china na pani kini muni kina la machi. Kana ni bini kenchi kana ifori kinchi. Chene na la mari kichi. Kine na mari kaichai. Tola mari kimi miri kichi. Kala mari kini ni kini miri kala sani kini miri kichi. Kine na la mani kini kila mari ki. Chana la mari kini miri kichi. Kuala mari kichi kin kene ki kine miri. Kana la mari kichi ni kina i mari kichi. Kena la mari kini miri kichi. Chela la mari kini kini miri kichi. Hari nela la ni ni kini miri ki. Kari si ni kena i fori kichi. Chana la mari kichi. Kai koi kina i kala i fori kichi. Kala i kina i kina i ko. Koi kai kena i koi koi chi kala pachi. Kana cholo china pachi kachila. Kala chi kat kat kon kon ki kat chi kai chi. Kai na mi chi kai kori kai chai na mi chi. Pari ki chi kala i fori ki pi. Pi pi ki chi chi. Kai puri ki chi. Chali chi ni ki pi pi ke chai. Chai chi ki chi ki chi. Chali ki chi la puri ki chali ki chi. Kwani ki mi di chi ni ki chi. Hoshani ki mi mi di ki mi pa chi kala pa chi. Pu chi kani mi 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 bi di ki chi. Kai chi ni ki chi. Hoshani ki mi ni ka chi. Ko la chi kai ki bi chi ki chi. Hu ni ki na ma di ki chi. Hu la na na kai na ma ki ki da di ki chi. O ha di ka ma di ki di ki di ke ma di ki. Chala ma di ki ni mi di ki chi ki ni mi di ki chi. Ho ni na na ma ma. Ki na ma di ki chi. Kwa la ma di ki chi. Hu chi ka na na di ki chi. Hu chi ka ni di di. Hu chi. Hu sha di ki chi. Ha chi ki chi ni di ki chi. Ho sha na ki na ma di ki chi. Oh, hallelujah. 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 Hu sha na ki chi ni di ki chi. Ho sha na. Hola ma di chi ni di ki chi. Oh, hallelujah. Aw nuam si ka Topa sungah hong hehpihna na sa hi. Hong itna sung tawntung ka lungmuang hi. Amah tawh, amah tawh tongkhawm leng nuam hi. Holim khawm leng nuam zaw lai. Topa sungah nisim in nuam. Aw nuam si Topa sungah. Aw nuam si ka Topa sungah hong hehpihna. Halleluiah. Tua Pentecost ni a kibuak Kha Siangtho na neih nak leh tua Topa sungah lungdamna suahtakna na ngah ding. Halleluiah. Amah tawh tongkhawm leng nuam hi. Holim khawm leng nuam zaw lai. Topa sungah nisim in upna tawh sa ding a, suakta lai ding tawh Topa in suaktasak lai ding. Aw nuam si. Aw nuam si Topa sungah hong hehpihna. Hong itna, tua itna sungah lungkham nawn lo ding hi hang sanggamte, lunglau nawn lo ding hi hang, lungkia nawn lo ding hi hang. Zing ciang thupiang dingte na ngaihsun lua, tua Topa sungah kinga ding hi hang. I vangikte Topa in a poksak, tua ama ompihna Kha Siangtho tawh nang le kei ompih khin hi. Lau nawn lo ding hi hang. Halleluiah. Aw nuam si ka Topa sungah, aw nuam si. Aw nuam si ka Topa sungah hong hehpihna, hong itna sung, tua itna sungah lungkhamnate mun ngah nawn lo, lungkiatnate mun ngah nawn lo hi. Halleluiah. Amen. Innkuan mimal nuntakna i pawlpi tua Topa tawh tonkhawmte hi hang. Halleluiah. Topa sungah nisim in nuam ka sa. Topa sungah nisim in nuam. Jesu aw, nangman na kha tawh nong ompih a, a lamdang takin ah ka muh ngei nai lo, ka zak ngei nai lo na ompihna thak kote tungah tuni-in ah suakta lote in suahtakna ngah in, nangma hoihna, nong nelsuah kikna, nong nosuaksak kiknate ka muh man ka lungdam ngiat hi. Den ciang ka hun zat nadingte uh zong Topa, aw, lasa ding, gupla hihnate khempeuh le, aw, teci pan a lungdam kohna hihna khempeuh, aw, thugenna ahi zongin ah, thungennate ahi zongin ah, Kha Siangtho nangman ko teng hopih lai ngiat ta in. Hun le vai khempeuh Jesu na min suang thungen kong ki-ap uh hi. Amen. Jesu khut beng tawh pahtawi le thungen. Hello. Khai le, tuni worship hong makaih nungak tangvalte zong, musician-te zong, tuni na khapi khapu, eite suah taktak a i lungsim a i lawpna bangbang a Pasian tungah i lungdamna zahzah i lam theihna ding a, a kuamah khempeuh, a pauan khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nuam mahmah hang ei. Bang hang hiam cih leh tuni bel ei a ding a i pian ni phadeuh maw, i kilamna Pentecost Day ahih ciangin ah ei a dingin ah nidang tawh zong kibang lo dan khat a i lungdam ding mah hi. Bang hang hiam cih leh i pian ni ngiat ahih manin ah nakpi takin i lung a dam a, hih khantawn a i pian ding cih thadah, pawlkhat ten a pian ni uh kum nih kum thum cih bang birthday khawng a it a ngaih teng uh tawh bawl a nuamsa mahmah hi ven maw. Tua bang liang sang zong tuni a i khantawn a ding a i birthday tawh a kibang khat ahih manin ah i lungdam mahmah a, tuni in ah Kha Siangtho in ah hong makaih ding a, Kha Siangtho in ah hun hong uk ding a, Kha Siangtho in ah na khempeuh tuni in ah hong zek ding hi. Halleluiah. A sau lua, a tom lua cih zong om lo ding a, Kha Siangtho in hong etdik lel ding hi. Tua ahih manin ah sau lua cih zong om lo ding a, a hun hun in ah kha na nang sem ding a, hong nuam mahmah ding in ah, i maban ding pen limci mahmah ding hi. Lunggulhhuai mahmah hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Pentecost Day ni in zong amaute bang ci ci ei ta, amau theih loh bangin ah, amau i zia le tong lo dan in ah, a lamdangpi in ah khat le khat tungah Kha Siangtho na sem in ah a omdan uh a tuam vilvel in ah kamtuam pau ngeingai ci ven maw. Tua ahih manin ah tuni in ah ei zong i pian ni ahih manin ah, ei ni ahih manin ah, tua ahih manin ah tuni in ah khat le khat tungah Happy Pentecost Day cih dan ahi zongin, ahih kei leh i lungdamna i lahna ahi zongin ah khat le khat maitai takin ah Pentecost ni bangin ah Kha Siangtho tawh na om ngei loh mah bang a tuam vilvel in ah khat le khat na kihopih un la, Happy Pentecost Day ci-in ah kamtuam vive tawh na kipau vo leh, Halleluiah, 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 Halleluiah. Tang ziahziah vo, Pentecost tawh kibang ei, kong muh dan kibang lua, tang seuseu, hei sei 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 ci vo, kamtuam pau ziahziah. Ei a hi ven. Ei a hi ven. Ei a hi ven. Bang hang om mawkmawk ding, mete? Tuni hi ven, i ni taktak hi ven. Pasian thupha i san zia maw? Lam peuhpeuh leng hong lamsak ti khuangpu muanhuai mahmah hi nei a. Kamtuam la nei tam zihziah mai a. A lam dih la kicing, kha la sa dih la kicing, a en dih la kicing. Pentecost Day tawh kibang sa lian ing. Lungdam huai mahmah hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hunte i paito ding a, i mabante i zomto dinga, a masa penpen inah, Saul uh dinginah Oneness ci ven maw, bang Oneness ei tam tua khutbetna tawh muak pah ni ei le. Halleluiah. Oneness. Na kiangah tegiah ei pete pen Oneness te hiang na kici vule. Hih la a mal hoih taka na ngaihsak unla ka gen nop leh kei ka lungsim sunga thu omte bekbek ahih manin hoihtak na ngaihsak un. Thangah bang ka gen nop leh. Topa khat bek, upna khat bek, hei hei. Baptaina khat bek, Kha Siangtho khat bek. Pentecost ni-a Kha Siangtho khat bek. A zangkhawm Oneness a kicite i hi. Topa khat bek, upna khat bek, hei hei. Baptaina khat bek, Kha Siangtho khat bek. Pentecost ni-a Kha Siangtho khat bek. A zangkhawm Oneness a kicite i hi. Mainawt ni Pentecost heltate, lungkihual lungkituak takin, situi kha lungdamna thu bucing genkhia in mainawt ni. I Topa Jesu le Nicodemus tuiphumna, tuiphumna, lungngai ni u le nau, u le naute. Mi khat tui le kha tawh suak lopi, vantung gam lut thei lo ding Topa'n ci hi. Mainawt ni Pentecost heltate, lungkihual lungkituak hi. Situi kha lungdamna thu bucing genkhia in mainawt ni. Sanggam aw, tuni kingaihsun ni. I phat zawh, sep zawh, bawl zawh man hi kei. I zuih ding Topa na thukhun hong pia. Na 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 na. Mainawt ni Pentecost heltate, lungkihual lungkituak takin, situi kha lungdamna thu bucing genkhia in mainawt ni. Kha lam saltangte aw, paikhia un, paikhia un, paikhia un. Kha bual ah aw, damna kha bual ah. Lungsim pumpi kha lam dam lote aw, kha bual ah, hei, kha bual ah. Mainawt ni Pentecost heltate, lungkihual lungkituak takin, situi kha lungdamna thu bucing genkhia in mainawt ni. Sanggam aw, tuni kingaihsun ni. I phat zawh, sep zawh, bawl zawh man hi kei. I zuih ding Topa na thukhun hong pia. Na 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 na. Mainawt ni Pentecost heltate, lungkihual lungkituak takin, situi kha lungdamna thu bucing genkhia in mainawt ni. Kha lam saltangte aw, paikhia un. Kha bual ah aw, damna kha bual ah. Lungsim pumpi kha lam dam lote aw, Kha buala, hei, kha buala. Mainawt ni Pentecost tate, lungkiua lungkituak takin, situi kha lungdamna thu bucin genkhia in mainawt ni. Mainawt ni Pentecost tate, lungkiua lungkituak takin, situi kha lungdamna thu bucin genkhia in mainawt ni. Lungkihua lungkituak takin a mainawt zo dingin Oneness a kici khempeuh Jesu Pasian thupha hong pia ta hen. Pentecost Day ni tawh kibang ei. Mangngilh pakin ina na Sunday school siapa un, Sia Nau Tuang ina upate bek, khanghamte Sunday school om ding ina, tawmvei a neute om lo di cih hong vaikhak ina mangngilh dektak ing ei. A neute, a golte a pai nai lo na om le na pai vo le maw. In hong genkhol Lai Siangtho khat hong sim ning maw. Sawltak a lian 2 a neu 10, tampi tak sim nuam mah le heng, tam sim kei ni, Lai Siangtho sim bel, ina sim zaw ni maw. Ei le ei ina. A hiang hih lai-ah khat kong sim nop vat ina. Sawltak lian 2 a neu 25, bang hang hiam cih leh David in ama thu a genna ah, Topa ka maingat tawntung a, ka taklamah amah om ahih manin lungkhamna ka thuak kei ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ka lungdam a, kei ka nuam hi. A si thei mihing ka hih lel hangin lungmuang takin ka om ding hi. Bang hang hiam cih leh misite gamah kei nong nusiacip kei ding a, na nasem keimah muatna nong thuaksak kei ding hi. Ci ni ina, a kizom ina hiah, Pa Khup, Upa Pa Khup ina, vai gen tuak ding, sep le bawl khawng om le amah sampak ni maw. Pa Khup Maman pa ci ni. Halleluiah. Tuni Pentecost Day i cih mah bangin ah Lai Siangtho sungah i sim, i zak le hong kihanthawn mah bangin tua i hun zatsa ciangciang thupi sa in ah na sia sa ing. Topa'n hong thukimpinate nakpi takin mu ing. Ina kei hong gen ding pen tuni i Pentecost Day a hun bawlna ahi zongin, nek le dawn ahi zongin ah, tua khit ciang mai-ah hong pai ding kigin ni a i vai neih pawi vai hong zasak ning. Tuni pawi, Pentecost Day pawi hong la hiah upa Tuan Kha Tuangte hi in ah, tua pen pawlpi bup kim le paam a hong sam in ah, tuni in ah nuamtaka i nek dinga pawi hong la uh ahih manin ah, tua pen sep ding bawl ding kul ahih manin ah kisem kibawl in ah, tua mah bangin a nek ding ciangin zong a mi kisam ahih manin ah, gilvah takin limtakin ne ding hi hang ci-in a masa in tua kigen masa hi ni. Ina den ciang an nek hun ciangin ah khangnote in ah hong makaih zel dinga, hiah inn pualamah khuahun a hoih nak le inn pualamah an kila dinga, inn sungah kine thei in ah inn pua zong kine thei cih tua a kizasak hi ni le. In tua khit ciang hih pawi hong la Pa Tuangte in ah tutung pen hiah, Cisu i ci diam, dial note maw, tuate zong pen i pawlpi in ah i lei den hi in ah, beel khawng a taw a kawt cianga buh khawng i huan, ahih kei leh kuang khawng i sil khit ciang i nul keuna maw, tuate pen i lei den hi in ah, tua pen tutung om vat lo in ah kisam ta kei cih ka gen khak uh leh, amau hong lei vingveng in ah pawlpi aitangin tua zong ei pawlpi in i lei ngei khat ahi, tua dial note zong hong lei uh hi ci-in, tua zong a nek le a dawn bek hong si hi lo in ah, thatang a tuamtuamte hong si hi ci-in nakpi takin ah a gen kikkik hi ni in ah, tua khit ciang nung nipi a i gen mah bangin Pentecost Day ni pawi hong la ding om a, tua khit ciang lungdam kohna mai kigin ni zong om ding hi ci-a i gen mah bangin ah, thu kinak ngaih mahmah in ah, mai ken Nipi ni ci-in ah, Nipi ni lopi, kigin ni Saturday ni lo maw hong kici ahih man thu kingai hi ci-in nakpi takin ah ka zak manin ah lungdam ing. Tua ahih mah bang, tu-in zong, tuni-a sep le bawl hong bawlsak ding, ci-a pawlpi bup in ah sem khawm ding, bawl khawm ding, tua khit tak ciangin ah, a huan ding, tuate in hong huansak hen ci-in i gel mah bangin ah, tuni-a an hong huansak pen nungngaih kiak mah bang ahi thei lo zong hong om in ah, ahi zong amah hun lapin hong gen in ah, a dang kisawlto zel in ah, tuni-a, eite an nek ding hong sepsak ahi, limtakah an hong huansak hiah, Pa Sian Siam, Pa Dal Pau, Pa Khen Khan Sut, Pa Kim Lian, amau teng li hi in ah, tun mai-ah kigin ni-a, nek le dawn hong bawlsak dingin ah muanna lianpi tawh Pa Khup Za Thang, tua khit ciang Pa Deih Sang, tua khit ciang Pa Thang Deih Khai, tua khit ciangin ah Pa Sut No, amau teng li a sehto hi ni, mai kigin ni-a dingin ah maw. In, tuni-a mah bangin ah zingsang in ah tua mai kigin a ding pen hun bawlna nai 4 ci ahih man tawm khat in ah kikai deuh, kai, a hun kai deuh ding khat in bawl ni in ah, nai 9 ah biakinn tun sawm ni maw. Sa bawl dingte, sa at dingte, a huan dingte bel 11, 12 kingah ci-in ah tua a kizasak hi ni le, lungdam hi le. A zom ding teng samkhol thei leng a hoih mah deuh, kei kong din tawm le no zong nong huat bang ci teh nong et theihna uh lem zaw ding maw. Ina tun bel hong siam ning ei. Hun uk zong zang tam zat nai lo diam, siam nai kangin. Tuna, dance group pawl sam ni na, tua khit ciang na, thuzaksakna maw, Sia Suan amau gel kizom henla, Sia Suan sumpi dong dingte, sum dong sungah latsa dingte, aman tua teng dong ina, hong sia si to le maw, tua teng hong kai to le. I'm reading my B-I-B-L-E, and this is what it says to me. It tells me that I'm never, ever alone. I'm learning how J-E-S-U-S came down to us and gave his best. Without a doubt, the best friend you'll ever know. Our God knows exactly what I need, so I remember this. Let's go! When you ask, He cares. When you seek, He's there. When you knock, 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 God opens up the door. When you ask, He cares. When you seek, He's there. When you knock, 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 God opens up the door. Oh, oh. I'm reading my B-I-B-L-E, and this is what it says to me. It tells me that I'm never, ever alone. I'm learning how J-E-S-U-S came down to us and gave his best. Without a doubt, the best friend you'll ever know. Our God knows exactly what I need, so I remember this. cares. When you seek, He's there. When you knock, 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 God opens up the door. When you ask, He cares. When you seek, He's there. When you knock, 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 God opens up the door. God knows exactly what I need, so I remember this. Let's go. When you ask, He cares. When you seek, He's there. When you knock, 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 God opens up the door. When you ask, He cares. When you seek, He's there. When you knock, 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 God opens up the door. You opened up the door. You opened up the door. Siam mahmah ei, khutbetna tawh pahtawina lungdam ka puan a hi a zia ni. Siam mahmah, naupang no ci dia maw? Hi na. Ei lamah nidang action i piah ciangin a makaite en en in a kituak thei lo e maw? Tun pen amau Mangte cih dan le confidence neih taka hong hih setset in a khantohna lianpi hong musak Topa minthanna ngah ta hen. Tuni hih lai-ah khual pan ahi zongin, tual pan ahi zongin a kikhawm thei hon khat i mu a, nakpi tak i lungdam hi. A diakdiak khual pante hehpihna tawh ding sin ua le. Muanpi bel om vua denin. Inn nuai pai maw? Sang peuh mai. In America bawngnawi lap lai cianga sang mahmah hinte cih ka loi om in a. Tulsa pan gospel khat nei hang ei. Topan thupha hong piaksak ta hen. In a Pa Khai Mung te tapa hi ei, Muanpi maw? Ei kiang pan a pai ei tan khawng hi in tun hi tan pha in a, lungkim huai mahmah gospel a nei den hi hang ei cih tua zasak nuam hang ei. Vai nih hun ni nei manin a, a tom thei pen in i gen zatzat ding a, tuni paak hong suang pen Pa Tuan Pau te innkuan hi in a, ama Pa Tuan Pau tawh Hungpi tawh Deihsan tawh amau thum a suahkhal Topa tungah lungdam kohna in a hong suang hi cih tua lungdamna a pulak hi hang. Pentecost hong la Sunday School Director Pa Tuan Khat Tuang te innkuan hi in a, nakpi tak lungdam hi cih zong a kipulak ihi hi. A sa teng simsuk hi mah in maw? New High Mual galtaite huhna pen 1000 i ngah zo diam ci a, bawtte lungkham mahmah kawmkal lakah Topa na sem in a, kal khat sungin 1400 vaiba pan kingah in a, i khak ciang Kawlgam sum in 26,60000, kha guk kha ni nih ni kikhak thei pah hi cih tua a piakhia mimal tungah Topan thupha hong piaksak ta hen. Myanmar Evangelical Burmese, lo, Burmese Evangelical Conference ci nin maw, pawi sim pen nungkalin ka na pai thei uh a, pawi sim pen a Tulsa pai pongpi mi 39 kipha in a, a hiang a Tulsa pawi sim a hotel tung ei pawlpi panin a, ka cihte ei pawlpi pan hi ei tua 33 kipha hi. Topan thupha hong pia in a, tua sungah zong kamtuam pau nasiatakin a ngah loten ngah beh in a, a ngah behten kamtuam pau thungetsakna kinei in a, khangnote PYD ten action dancing hoih mahmah tawh hong lakin nakpi takin a Topa etlawm pahtawinate i muh manin a khangnote tungah zong lungdamna lianpi ko hang ei. Topan tha hong piaksak in khangnote a amau le amau sin, amau le amau dingto hi in ah, upate kua makaih hi lo a, hih banga pahtawina hong piak ciang i pawlpi angtang hi cih tua khangnote hangin zong nakpitak lungdam hang ei cih tua hong gen nuam ing. Pa Cin Khat Khai, Nu Ngai, Ngai nute maw, in ah amau nungin tanu khat hong nei in ah Siang Sian Hoih hi ei. Ya Nu Siang Tap maw, ya Nu Ngo Neih Siang maw, Nu Ngo Siang Tap hi in ah Siang Sian Hoih hi in ah Topan i pawlpi ah tanu mel hoih, nungak no ding, nungak pi ding ci diam aw, hong pia to, Topan minthanna ngah ta hen. Amau innkuan bek hi lo in pawlpi in zong kilungdampih mahmah hi. Tua ciangin ah Pa Sute amau innkuan mah in ah June kha ni 1 ni in ah inn a hoih mahmah, a vam mahmah khat hong lei beh ahih man nakpitak i lungdampih mahmah hi. Tua a omna uh pen a nutsiat dih hi a, a thak zaw ah hun khat teng kisuan ding hi cih tua i lungdamna pawlpi in i thupha sanna in amau bek thupha hi lo in ah pawlpi thupha hi ci-in ah lungdamna i pulak hi. Tua ciangin ah Sani ni den a, Pa Khup gen mah bangin ah lungdam kohna Pa Tuan Paute innkuan nei dih ahih manin ah pawlpi bup pen amau hong sam zah in ah pawlpi hong ap ahih manin ah pawlpi in a kisam amau inn ta, amau tang le pawlpi tangin ken hih lai pan pawlpi bup pai ding hang a, tua ni pen biakpiakna nasiatak om ding in ah nai 4 a kipan ding. Tua khit ciangin ah gospel Baltimore panin Sia Pau Bawite hong pai ding in ah ei kiang a man hun zang ding a, tua nitak service tawh khangno service le tua service a gawmkhawm ahih manin ah i vekin pai kim ciat in ah kikhawm ding hi hang. Khangno kikhop lah hi, Pa Tuan Paute lungdam koh pawi lah hi a gawmkhawm ahih manin ah tua lai-ah i kim theih nadingin ah hanciam ding hi hang cih zong tua a kizasak i hi. Sia Pau Bawi pen amau Emmanuel UPC hi in ah amau UPC I license zong a ngah khin na hi hi. Tua ahih manin ah amah pen full time Pasian nasem ding a, a kipia ahih manin ah, nakpitak gospel hong pai le lungdam koh pawi i neih khop pen angtanhuai mahmah in ah, a lungdam kote bek hi lo in pawlpi in zong lungdampih tuam le angtang tuam hang cih tua a kizasak hi hang ei. Tua teh tuni pen vai tam ahih manin nekkhawm pen mai nipi ah kisot to hi cih tua mai nipite nekkhawm om ding cih tua teng le tua ciangin ah biakinn puahsak, inn sung puahsak den Pa Deih Mangte tukum sung hi a, Pa Tungte in biakinn kim kiang mesak in ah bel mahmah ahih manin ah ei zong i huh theih tawp in ah nin nengnengte nin bung a pai in a dim le zong hensuk in ah dim, a dim khit ciang a, a tung a pai in ah keliang ahih sangin ah khat veivei a hen zong huh in ah, hih theih leh a cucu ei khai nangawn zong tua pai lo in ah a nungah tawh kikalh lo ahih manin ah i huh theih nengneng huh ding hang cih zong hong pulak zel ing. Hih pen i kigengen ding hi a, i zuih tawntung ding. Nipi khat i zuih, a mai nipi ah zuih kul nawn lo cih dan a hi nawn lo ahih manin tua kigen zel hi hang. Zani PYD te thawnpi, Pa Kap Gin tapa thawnpi associate hi na, bachelor hong zawhna hangin ah, certificate ngahna hangin ah tua lungdamna khangnote le Sia Khup in tawh kithuah in ah lungdamna na kilen na pai tua cidam hong tungsuk in ah tua zong kikhum kha lo ahih manin ah i lawhcinna khat Pa Kap Ginte in ko i mu manin nakpi tak lungdam mahmah hi cih tua teng ken thuzaksakna hong nei ing. I gen kha khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuate khempeuh Topa tung le amau tawh lungdam kohna in khutbetna tawh lungdam ko ziahziah ni. Halleluiah. Kha le a kitangsam om le, khat om ei. Tua tung la pen no fung sam in ah ken dawng thei in dawng lo thei in ah, ahih theih leh i man kituak lo fung zong ken mangngilh thei ka hih man a ki-at kha lo om leh tuate in chairman pa tungah na ngen beh lai un. In ah hih theih leh bel fung nong sap a kong le i kidawn kei leh thek leave a message cih khat kei phone a om de ve, message na koih leu cin ken ngai ciatciat e maw, nisim a ngai ciatciat. Tua hi kei Viber pan zong at thei, text message pan zong at thei, Facebook pan zong ho ong at thei lai uh ci, Messenger zong zang hi. Tua hi cianga khat vei teh sap tangtang a kul lo a ki-at ziau a zong kingah hi cih zong ong gen nuam ing ei. Tua hi cianga i phone pen a kizatna tam lo mahmah hi cianga thok bek a kizang nawn lo maw, nidang ko tun cil bel thok bek hi na, tun thok bek hi nawn lo, Viber zong tawh ki-at thei hi. Tua hi leh kimangngilh lo zaw hi cih zong tua hong zasak ing ei. At khia lam leng maisak un. Tuni bel pawi ei manin ah, hi thei leh zingsang nai 9 a i lam ding hi in ah, Pentecost ni cih pen zingsang nai 9 a Kha Siangtho a tung hi in. Ei bel sawt nai 2 pan lam pan in ah, a sawt le zaw a sawt mah ding hi cih tua a kizasak hi in ah, pawi ni la a tam le zong tam si e ci lo ding, lungdam huai tak ei ci ding hi hang. Amen. Halleluiah. La a tam le zong tamsak ding, tua pen khanlawhna pi khat hi cih tua teng hong gen ing ei. Kha le sum dong dingte hehpihna tawh Pa Thang Go Khup, Pa Cin Deih Sang, Pa Thang Thawn Tuang, amau teng pai hen la, Action PLM te zong pai un la, sumapna nei in ah, tua ciangin Action te hong ling pah leuhleuh leu cin lo dia maw. Hehpihna tawh hong pai khol vo Action te zong a ding khawm ni, min zong ke Action a piah hong sa tuam khak leh. Kha le sumapna hong nei ning. Vanglian Topa Pasian, tuni Pentecost ni, pawlpi Kha Siangtho hun ah pawlpi a din ni, hun nuamtak mai pawlpite nong zangsak a, na tungah lungdamna lianpi nakpi takin kong ko uh hi. Topa aw, tunin kong paipih uh. Topa, lungkhamna khempeuh hih sungah tuisuak henla, natna satna khempeuh dam henla, lungnuam sinnuam takin ka pai uh sang ka ciah zawh uh teh vanzang zaw cidam zaw in ciahpih ding na khut ah kong ki-ap uh hi. Khangnote in Topa lungdamna tawh a khol uh sumte mahmah zong tunin kaikhawm a, tua kaihkhop sum khempeuh nangman thupha pia inla, khangnote bek hi loin na gam zaihna, na minthanna, aw kha mangthang a kimanna sum a suak ding na khut ah hong ap lai hi ung. A pia mimal khempeuh a dingin taksa damna, khalam thatna, nasep silbawlna, sumzon paizonna, pilna siamna zonnate khempeuh ah lawhcinna maban nong muhsak nadingin thupha hong piaksak in. Topa, tunin aw anpal ahi zongin, sawma khat ahi zongin, citpiaknate ahi zongin, building phante ahi zong Topa thuphate simsimin Topa khat khit khat nong piasak semsem a, Topa tunin ah na kamciam bangin sawma khat ahi zongin Topa vantung na hoihna kongkhakte hongin kong pia ding a ci pan hong ciam khin na hih manin Topa kamciam pel lo hi ci umin nong piak ding Topa hangin na tungah Topa lungdamna kong ko khol uh hi. Tunin Topa na hoihkholna tawhtang nong pia a, tua in sawma khat ahi lam ka tel uh a, Topa ka lawm mahmah uh hi. Piak ding zong tua ahih man nangman thupha hong pia inla, Topa na neihsa le anpalte tawh keimah hong zahtak un, na neihsa inn dimin neih le lam kong pia ding a ci Topa nangmah mah, Topa na tungah lungdamna kong ko ngiat uh hi. Topa anpal khiate tungah zong Topa na kamciam bangin aw sumbawm paibawmte bante Topa kitatsam lo a, kilawi lo a, hauhna le cidamna tawh hong dimsak in cin na khut ah kong ap uh hi. Topa, bek tham lo Topa tunin Pa Tuan Paute innkuan a lungdam uh, a suahkha amau innkuan thum suahkha hi a, tu kha lungdamna lian mahmah cin Topa paknamcim tawh hong zem uh hi. Topa Pasian aw, nangman thupha pia inla, thupha namcim mah tawh nangman hong zepsak inla, Topa beisa sang nuamsa zaw, Topa suah pawite nangmah nong pai kei tak nak leh Topa Pasian nuam zaw pha zaw a, lungdam zaw a, aw Topa kum simin a lungnuam a, a zang thei tawntungin thupha hong piaksak in. Tuni Topa piakkhiatna khempeuh na minthanna, na vangliatna, na gamzaina, na Topa Pasian khamangthang tampi a kimat nadingin hong zatsak la hong pungsak ngiat in ci-in na khut ah kong ap uh hi. Hih piakkhiatna khempeuh le hihna khempeuh nangman minthanna tang inla thupha hong piaksak in ci-in Jesu Khrist ka Pasian na min tawh na khut ah kong ap uh hi. Amen. Lungdam ei. Lai Siangtho luat nga hong ci phot nung maw? Efesa a lian 4, a neu 3 pan 6. A thulu: Kha Siangtho hangin pumkhat hihna. A neu 3: Kha Siangtho kimakaihsakin khat le khat kilemin pawlkhat na hihna uh na kipsak tawntung un. A neu 4: A kipan lametna khat bek a ngahkhawm dingin Pasian in note hong sam mah bangin eite khempeuh pumkhat bek hi-in Kha Siangtho zong khat bek mah a neikhawm i hi hi. A neu 5: Topa khat bek, upna khat bek, tuiphumna khat bek mah a zangkhawm i hi hi. A neu 6: Mi khempeuh Pa ahi Pasian khat bek om a, mi khempeuh Topa hi-in na khempeuh hih kimin mun citengah a om hi. Ka bil ka siam ka theihna teng le thangsuang ka lungsim kipuahpha in, Honpa dawn ding kiging den in hong pai bai ding. Pak bang pan len lai ni, mual hong khupsan mah in. Tha le ngal le zailate tawh sianmang a ding na sem ve ni. Lungdamna thu leitung khempeuh ah tangko ni. Singkung lo bang vulin kuai zo ta, nan le kiang le gal le sa hong khang, siansun thu nu suaksak titi, tuailaite sun ni tang lai. Teltuam Zion zo von tawite aw, tul thei lo Topa bawlsa gam ah, vai bang muakin kiging den ni, hong pai bai ding. Pak bang pan len lai ni, mual hong khupsan mah in. Tha le ngal le zailate tawh sianmang a ding na sem ve ni. Lungdamna thu Siam mahmah ei. Buan li khuanawl khawng i mitkhan mu ngaungau ei, a la khawng. Doctor Suan Khup phuah hi ei. A la zong hoih mahmah ei. A lawmpate haw zong a omna uh a kiho seuhseuh uh ei, a lung uh kim mahmah ei. Maitai mahmah uh ei. A form uh te zong kilawmsa mahmah ing. Kei zong khat kinei khol le ka lawm nung tun teite lakah kikhah le hoih vak. Amah zong uk peuhmah inteh cih. Tu mah inah Pasian hopih ci kei ning inah ka lungsim sung om vat ci ni maw. Tha ngah mahmah ngei. I maban ding pen denteh an khawng a ne didan hi in limtuak mahmah inah hiah Pa Khup inah den inah ka nawh gen lua inah ka gen mangngilh ci-in, an nek di ciang Upa Teng le Pa Tung le hiah Pa Kam maw, Upa Pa Kam, amau teng bel, a khut uh tawh an na dawh kei hen la hih an nekna ah hong pai pah lian uh leh cih khat hong vaikhaksak ei. Tua na mangngilh vet kei uh, na mangngilh uh leh lai tawh ciamteh liang vo. Tua hi leh tuna a ban zom to pah ni maw, la pawl Pentecost la cih leh lasakna thai uhte amau gel a kizomin a sampai ni, khutbetna tawh muang ne leh. Halleluiah. Tuni Pentecost Day ni inah hiah situi kha hong kipiah pah phot inah a zomah piangno in la hong sakna ahi zonginah a Lai Siangtho simte ahi zonginah i doctrine, i upna huipi hong gen mah banginah tuni inah, ko zong kong sak ding la pen Pentecost Day ni, Pentecost Day ni, Pentecost Day ni inah, hih bang thu hong tunna pen Joel Lai Siangtho a lian 2 a neu 28, 29 na gen mah banginah tua ni cianginah, na tanu na tapate tung le putekte tungah mangmanin mah ah kamsang inah om, kamsanna tung ding hi ci-inah Isaiah kamsangpa na hih zonah a genna thute tuninah, tuni donginah eite ni, ngah ci ni. Jerusalem, Judah gam, Siamazih gam dongin, leimong dongin ka tecite na hi ding uh a cih kammal inah eite kiangah hong tung inah eite bek hi lo inah mun khempeuh a dia a gen ahi hanginah tuninah Jesu in Pasian hi, Jesu min tawh kituiphumna hih, situi kha teci pang thum pen i up theihna pen nakpi takinah lungdam huai mahmah hi cih thu tuninah i lungdam mahmahna thu pulak nuam ngiat inah thu in gen in la in sa inah, i hihnate Pasian minthan nading hita hen ci-in Jesu min tawh hong pulak nuam ing. Tuninah hih Pentecost la hong sa nuam ung ei. Tanglai-a mi siangthote lungdam in a hing Topa, Pa bia aw a tua mite Jesu Pasian i ci sa uh hi. Topa khat bek, upna khat bek, baptaina khat bek. Jesu min sungah kicing takin om hi. Pentecost pawlpi mite lungdam hi. Rinna in thuman Jesu ahi. Pentecost pawi hong tun ciang vantung pan hong kibuak a, eite hong pia. Halleluiah, i Pasian Jesu a minthan hi. Topa khat bek, upna khat bek, baptaina khat bek. Jesu min sungah kicing takin om hi. Pen Lungdamna in thuman Jesu ahi. Sawltakte ban zom dingin nang le kei hong teel kha zen. Kei nuam lua in, Halleluiah, i Pasian hong in a minthan hi. Topa khat bek, upna khat bek, baptaina khat bek. Jesu min sungah kicing takin om hi. Pentecostal pawlpi mite lungdam un, i dinna in thuman Jesu ahi. Topa khat bek, upna khat bek, baptaina khat bek. Jesu min sungah kicing takin om hi. Pentecostal pawlpi mite lungdam un, i dinna in thuman Jesu ahi. I dinna in Jesu suangpi ahi. Patung phuah hi. Halleluiah. Hih la pen tuma kha khat lai-a ka leplep uh hi na, lawmte aw, hih la ngai ni. Lungsim ah hih la hong suak mahmah hi ci-in ah ka ngaihsut uh hi na, tuma kha khat lai pek a ka sin uh hi na. Lungsim ah hong suak hi na, tua sa thei lo. Nipi thum, nipi li bang kikhawm thei lo na, a yang tuni na Pentecost ni ah, Pentecost ni na Topan lemsa hi inteh hih la, ko tengin hong sakhawm nung cih lungdam ung ei le. I ngaklah Jerusalem gam nuam, Zion tate innpi nuam hi. Tua inn nuam tuang i tun ciangin, kipak Amau hong kizo mahmah lel ei, te ding suaksak ni. Bang om lai a le. Aw. Khai le, ei in tuna a ban i sam dinga tuate bel ken siamsa mahmah ing. Keima ngaihna banga bel siam mahmah sa ing. Pauban na ding omsa vet keng. Dena patungte phuah zong siamsa ing, ama phuah hi na. Nunga hiah ka nau Go Dimte le Zion Kap Pute hong sak bang, Pa Sum Mang in a Zion Kap Pu la phuak siam mahmah hi ci hong comment pen Sia Lang in mansa takpi ahih ciangin ei pawl a la phuak tua zah om hi ci-in a, aman la phuak pen sawm om ta hiang ci-in a ka nasepna tua gen diang pai phei in a. Ko zong i pawl sungah la phuak thei ka simsim uh cianga Zion Kap Pu tawh sim hi le bang sawm a cing to ta in cih dan in a. Sia Lang in a Zion Kap Pu zong la dawng khat phuaksak ta in. Tua ahih manin a Pasian thupha i sanga la phuak nengneng zong kitam neuhneuh ta maw. A sa zong kitam in a la phuak, a sa nai lo a, a phuak na om vua le zong tang khat zong la phuak mah ahih ciangin a, dawng khat zong la phuak mah ahih ciangin a, Sia Langte kote tungah zong nong puak na om vua le zong puak thei maw. Cih dan hi na, Pasian thupha i sante i sim nuam zel a, i hih nuam zel hi. Tua ahih manin a tuna hunpi zong a paito ding i hi ta a, hiah Nu Cin Khawl Nuam in a la hong sa ding a, tua khit tak ciangin a Siapipa Sia Michael in a hun tawh kisai in aman hunpi hong sem ding a, Lai Siangtho a sim khit ciangin a, Tang Michael ding in a Pentecost la cih khat hong sa leuleu ding in a, Sia Michael in a Lai Siangtho hong sim khit ciang amah pau lo phun lo hong tu ding in a, ding in a la hong sa ding maw. Khutbetna tawh tua teng sam ni le. Pentecost ni a bang ngei e cih tawh Pasian min phatna hong nei ning. Dam lai khuavel i tam sungin sualin hong tuamin i Halleluiah. Halleluiah. I dip bang phu dukduk liang ei, chairman pa khauh pian in maw. Lai Siangtho sim nang ni pa ni ngei tuni-a note tawh Lai Siangtho kong teel. Johan a lian 16 a neu 13, 14. Hi na, Sawltak a lian 1 a neu 4, 5, 8, tu teng sim khat hong sim pah ni ngei. Johan a lian 16, 13, 14 ah, ahi hangin thuman thutak Kha Siangtho hong tun ciangin thuman thutak a vekpi note hong hilh ding hi. A nung ciang hong piang ding thu khempeuh zong hong hilh ding a, keima minthanna hong kilangsak ding hi. Sawltak a lian 1, 4, 5, 8. Jerusalem pan paikhia loin Pa thuciamna na ngak un. Johan in tui sungah hong baptai a, Kha Siangtho tawh sawt loin baptaina na ngah ding uh hi. Ahi hangin Kha Siangtho in note tungah hong kumsuk khit ciangin vangliatna na ngah ding uh a, Jerusalem khua a kipan Judah gam, Samari gam khempeuh le leimong dongin ka tehtite na hi ding uh hi, a ci hi. Pasian kammal i simkhak Topa'n tan ding thupha hong piaksak ta hen. Hallelujah. Ngah taktak ta nge, ci dan a. A la bel, a la bel ka piak hi na. Ki at kha lo in maw. Tua hangin bang khat nidang a i kha pute sak la Pentecost, tuni pawlpi birthday manin a, tua khat sa ning le Pentecost cih khat mah hi. Khat le khat kikhen lo, kuami kuami kikhen lo, kua gam kua nam kikhen lo, sangmi khangmi kikhen lo, tualmi khualmi om lo, kuamah midang om lo, unau hi hang. Pentecost tate, Jesu Khrist min tawh Kha Siangtho sang khempeuh ama suan hi hang, u le nau aw. I gam lei kidang mah le, i vangkhua kidang mah le, i tanna kidang mah le, i sangmel kidang mah le, i tongsuak kidang mah le, kuamah midang om lo, unau hi hang. Pentecost tate, Jesu Khrist min tawh Kha Siangtho sang khempeuh ama suan hi hang, u le nau aw. I upna kibang hi, i Pasian kibang hi, baptaina khat bek hi, Kha Siangtho khat bek hi, pawlpi pum khat hi hang, kuamah midang om lo, unau hi hang. Pentecost tate, Jesu Khrist min tawh Kha Siangtho sang khempeuh ama suan hi hang, u le nau aw. Pentecost tate, Jesu Khrist min tawh Kha Siangtho sang khempeuh ama suan hi hang, u le nau aw. Jesu Khrist min tawh Kha Siangtho sang khempeuh ama suan hi hang, u le nau aw. Pentecost tate, Jesu Khrist min tawh Kha Siangtho sang khempeuh ama suan hi Halleluiah. Lungdam e leng. Ei, pai pah dih kia. Kei hong pai pah saisai ning ei le. Ei, i lasak sung pen nai khat le minute 20 val bang hi na. Lungdamhuai mahmah hi. La zong tampi sa i cianga la pen thu hi, thu pen la i cihte a kihel zau dih in. Nai khat le minute, nai khat le lang bang hong zang lengin a hong kituak pan dih dan khat hi. Tua ahih manin a deihtakin a tha a san dih a, tuni pen Pentecost ni hi. Eite ni hi. Kuaman hong zatpih, hong zatpih a, sialpi ei a sang a lianzaw ahi hang, a thu a zuih kei leh a la lo, a go lo hi ziau lo. Sial hih thuman thutak a muh kei uh a, thuman thutak a zat kei uh a, Jesu Pasian a sang lo a, Jesu min tawh baptaina, kha baptaina a zat kei uh a leh sialpi a gawh hang, ak no mittui khat zong a go lo tawh kibang hi. Ei a pen thupi mahmah in tuni-in ah Topa thupha tampi takte i sang to a, gualzawhna tampi i ngahna bek tham loin i pian ni, i pianna a zui ngiatngiat le i pianna eite ciah kik dih tak ciangin ah tawntung nuntakna lampi a zui dihte man Pasian hehpihna i phat hi. Tua man ka thugen zong tampi tak mai ka khiamkhiam a khiap phak mahmah in ah, a hiang a sensang ki-ut pianin lai sungah kikhumkhum, kikhumkhum in pai sawm ta leng kipai thei lo. Pawlkhat om ahi ve. I vekpi in dingin ah thungetna tomno khat nei ning. Deihtak na tawh zong khamvak in ah hong hehpih mahmah ing. A hiang den tak ciangin ah an hoihtak na lengin ah i tawldamna teng bei dih a, tuni-in kha tui, kha an ne dih a nga tu ciangin ah, an ne leuleu leng i kha an nek teng an tawh phihsuk leuleu leng nasia lo mahmah dih hi. Thungetna tomno khat nei ni. Topa na hehpihna thakin kong phat uh hi. 2022 kum Topa June kha, Topa ni nga ni Pentecost ni ci a kote pian ni, Pentecost Jerusalem ah Kha Siangtho kibuat ni ngei. Tuni-in phawkna thupi tak Topa zang thei ka man lungdamin na hehpihna kong phat uh hi. Ka gen dih thu le late hong nangman na theihsa in Topa, hih la tate zong a theihsa tampi tak zong min cin ka theih uh bek lo a nuntakpih dih la ka zat dih uh a, mite kiang ka gen sawn zah dong uh a, Topa Pasian aw, Kha Siangtho in thupha nong piaksak dih in ka kam ka muk ka nuntaknate zang inla, na tate a ngai a zate in ah phattuamna tampi tak ka ngah theih nadin thupha nong piaksak dih in, na aikham Jesu na min siangtho suang a thak na khut ah kong ki-ap uh hi. A vekpi in tu kik ni. Hunte hong paipai in ah Pasian hong hehpihna tawh 2022 kum bang pen, kum lang bang a zang to dektak i toto a, Pasian thupha tampi takte ngah in Pentecost ni bang kila kik thei nawn lo dih ahih manin tuni bel hih laitak hong kikhawmte zong hampha ka sa a, Pau Muan bel om ven maw, naingan sia panin ah, foreign panin ah na ningte kha hong pai ven maw? Ama kha a tute zong Jesu min tawh hong nusia tung ei. Hih banga, hih biakinn ah nong pai uh ciang uh a pen nuntak gimnam diak e. A mun dang na muh tak ciangin a nungta lo ci zong sap ken maw? Hong welcome mahmah uh hi. Bang pha ta zong kei pen mi tampi takte i pa dia Topa in hong teel ahi a, sak le khang sim le mal ah Pasian na semin Topa in Pentecost kha ka tan tak ciangin ah a hai bangzah ciangah a om ka hi a, nunga ko hia thulsa pawi ka va sin bua nuam lo mahmah ka sa a, tungin bel, Frederick, bang ei ta, Crow pen thugen ding hong din takteh nungkal sawn pekpek a, hih laitak a mawtaw tungah tangguak hong kah gawpte tawh kibangin ka lungsim sungah ka nuihnuih za pian e. A hiang thu hong gen to takte thupi sa lo mahmah in ah, a thugen nate tampi tak zong gen ding om in cin, a hiang tete hong gen kei ning. Ama gen cih thak kei gen dihte hong ka gen ta, hun tampi tak zang thu ka dih ka hih manin ah, ka siam le ka siam lo thu ka cih in ah thugen dih pen hau mahmah hi. Ka experience pen tam mahmah bilbel in ah, no pian ma tek khawng a kei Pasian thu a na gen khin khat ka hi ve. Tua nunga i Felix te pawl tawh bang a kikhangual pian dan ka hi vua. Kum zong ka kum zong hih laitaka hiah kei hong el dih pen hih laitak tam phamel lo maw, nih le thum bek khawng om ina i pawlpi sungah zong a kikumamsak mahmah ka hi a. Ahi hangin ah tangval no danin ka om a, nuam ka sa a, note tawh Pasian thu le la tawh kikum khawm a, hih cia hun i ngah takte ka lung a dam mahmah. Tuni laitak tu Pasian thupha hong pia in ah Sia Vung a cihte pen tangmi dan a ka ngaihsut ahi ve. Ahi hang tun ko kituah zel in maw, tanglai mi dan a ka ngaihsut hi in ah, kha lamah a kalsuan masa ci diang maw. Hih lai hong tun lai bang amau pen bel bang e a, Revival Gospel khawng, Joshua Gospel cih khawng, a tuamtuam khawng phuak toto in, a min tawh kizui a hong hoih to mahmah in ah. Ahi mah zong Pasian thupha tampi tak hong pia vak in ah, nupite na lamlam uh teh amah a zong hong theh zel le ut pian ta ahih man tu zong deihtakin phawk tentan ni maw. Topa minthanna tang ta hen. Tunin lasa khempeuhte Pasian ei zong deihtak ahih tak ciangin ah pawisuah mahmah in ah thupha tampi takte i ngah. Eite pen tunin ah hun tampi tak i la toto dia, i la toto dia hunte a zang siam mahmahte hi a, tua bek tham loin time is money ci a Mangte na gen, sum dan a a ngaihsut mah bang a manpha mahmah i zat theih ding ka lunggulh mahmah. Tunin ah kei thulu dia kong teel pen Pentecost tetti. Teci ci hang in ei pau in teci khong cin, Kawlten tetti cin. Mangten witness cin ah, tu lakah Kawlte a thuk maw. Tet nuntakna ti ci ta, nuntakna sih lawh. Sihpih zah ciang dah tetti hi mawk ei. Ei a bel Kawlpau i lak in teci. Ci mah hin teci bang hiam khiatna kithei na lo maw. Mangten witness cin ah, theihpih dan khat hi in ah. Tua man hih tetti pen a thupi mahmah hi a, tunin ah denin ah Lai Siangtho sung sim a. Ahi hang Kha Siangtho in note tungah hong tun tak ciangin ah vangliatna na ngah ding uh a, Jerusalem pan Judah gam, Samari gamah, leimong dong ka teci, ka tetti na hi ding uh ci. Tunin Topa in hong deih tetti ahi ve hong deih. Tetti thei mel lo. Dia Topa in hong deih melmal lo hi. Thu theihpih mel lo. Jesu thu thei, Jesu thu thei tuan mel lo. Lam in lam dan thei lo. Kam tuam pau in ka khiatna zong thei lo, cina a dan thei lo. Thu gen in bang gen maw gen maw lo muat zong ci thei lo. La sa in tu bang dan a thei din Topa in deih, tu bang dan om din deih lo hi. Lawmten tutgo pen bel ka huan, ka huan khang hua bawngpi khat ta. A nu maw a pa maw thei lo ci. Kan khempeuh nek in, nek in maw a bei maw a bei lo thei lo ci. Khang lam a pai suk, koi lam pai ci thei lo a ci bang dan a. A tu bang dan mai a eite Khristian dan tampi tak leitungah a ki-om ahi. I Khristian hihna pen deihtak a kizang siam khol lo ve. A zang loin tun Pentecost ni a ei tun a deihtak a mi tampi takte in zong dawn tek ding uh hi. I dawn dan kibang lo. Ka pano in ah, nidang in ah, gimte nupi thum sidelh ci in ah, a gen tawh kibang a, i sidelh kua hi a, masitakte khat in tu meisak a buk tep latlat hi ci. Khat in tua meithang a nang dik ciauciau pen hi diam ci. Khat in ah lupna tungah a lum dildel pen hi cin. Khat bek mah ne a sidelh uh maw. Tunin Khristian khempeuh, tapidaw khempeuh, a UPC khempeuh zong vangam a tung dih hi lo lai man tun nasiatakin kalsuan dih hiang. Nung in ah crowd in ah bang ci hiam cih leh, note mi member bangzah na hi hiam cin, member pen pawlpi 200 bang na phak uh leh, kha baptisma tui le Kha Siangtho tawh suak kik 100 bang na phak uh leh pawlpi 100 bek hi pah uh teh. In tu laitak ding leng in ah tun hei lei ei tungah ei ZPC pawlpite pawlpi bangzah mi member bangzah pha ding cih pen a kha lamin en leng kitawm mahmah zong hi kha thei dih hi. Ahi hang tuni hun om lai hi. Pasian gam panin hahtakpi in pang dih hiang. Tuni in ahi tetti a kici pen bang, Man le man lo i theihna dia tetti a kisam ahi. A hoih le a hoih lo theihna dia zongin, ahi ahi lo, a man le a man lo theihna dia tetti a kisam ahi ve. No bel zong gen ngei bel cun, hello, hello, pai le pai lo sinna cih dan khat e. A man le a man lo a kisin tetti hi ve aw tuni-in. Nang bang dia tetti dan na ding thiam cih pen tuni-in daihtak a kisin kul mahmah hi. Tua man tuni-in ahi tetti pen thupi sa bek tham lo va, tuni tetti dia Topa in eite hong deih hi a. I Topa mahmah zong hong pai in bang ci? Tui le si tawh hong pai Topa Jesu ahi hi. Tui bek tawh hi lo, tui tawh ahi zongin, si tawh ahi zongin, Kha Siangtho in tetti hong pang hi. Bang hang hiam cih leh tua Kha Siangtho in thuman thutak ahi hi. Johan masa a lian 5 neu 6, 7, 8 na kigelh hi. Tuni-in si tawh tui tawh Kha tawh hong pai pen i Jesu i Pasian ahi. I biakpa i cih i Pasian ahi ve. Tua i pa tawh i lampihpih pa tu pen Tupa in ahi hi. Tua man tuni-in ah Johan a lian 18 ta, 8 a neu 17 tak i sim tak ciangin ah, tetti nih a om nak leh thuman thutak hi ci-in Thukham laibu sungah kigelh hi lo hiam ci-in Topa Jesu kammal ahi ve. Ama tetti dia hong deih hi-in ah, eite tetti pang dia Topa hong deih ahih man tuni-in ah, a i nuntakna sungah tetti in Topa in hong deih hi. Tua ciang Lai Siangtho sungah tawmkhat en suk lai ding hang a, Galatia lian 4 neu 5, 22, 26. Kei Lai Siangtho zat pen the best version hi. Ya, a hoih pen. Mi a tawh kibang lo thei maw? A hoih pen mah ken ka laklak lele. Tu version lakah ka deih pen tak lak ka zak hi. Lai Siangtho sungah bang, hih bangin na gen hi, na kigelh hi. Abraham in ta nih nei a, ci, ta nih nei a, tapa nih nei a, khat pen silatmu tawh a neh ta ahi a, a khat pen a zipi a sit, a nu sit tawh a neh ta hi ci. A zipi tawh a neh ta, khat pen silatmu tawh a ta hi. Ahi zong vantung Jerusalem pen sala hi lo, eite pianna nu ahi hi. Halleluiah. Tu vantung Jerusalem pen sal lo, eite pianna nu hi, ci hi. Tuni-in eite koi ah piang hiam? Jerusalem pan mah piang hi kei a leh, i pianna a sit hi lo, a tuh tawh a piang. Mangten zong stepmother ci-in nukik cih bang a om mah bang tun a sit a tuh a om ahi hi cih pen phawk tun ka deih hi. Tua man Pentecost ni, Pentecost ni zong tawh i hilhcian takte ni 50 cin ni Topa Jesu a thawhkik zawh ni 50 cin ni ahi ve. Ni 40 sung a nungzuite tawh om tak ciang tanvual mah van hong lensan in ah, tak ciang na ni 10 takte hong kum kik in ni 50 cin ni hi. Israel-te pen Egypt gam pana Canaan gam zuan dia paikhak ni 50 cin ni pen amau Paisan pawi na bawlin tu tawh a kituak hi. Tuni-in ah i Pentecost ni pen Sunday ni lo tawh la kituak, thawhkik ni tawh la kituak, patuangte na lungdam ko a bawnggaw a i nek ni ding zong kituak lai, Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Hihte pen thupi mahmah hi vaw. An nek i takte zong thupi san maw? Bang hang, mite pen bel an tawh nungta ahi kei a cihte hiang, i an lo tawh pen, an lo tawh a nungta om mel lo hiang ei. Khat veivei i kitual tungnunsak a, mite an tawh nungta kei peuh kici kha thei hi. Tua man tuni-in Pentecost ni, tu bang dan in ah eite Topa pahtawi ni, biakpiakna i piak ni, tuni i pian ni, Jerusalem ah Kha Siangtho a kum ni, sawltak pawlpite in Topa Jesu in hih suang tawh ka pawlpi ka lam ni ci a pawlpi a phuh ni, si tui kha a kipatna ni, halleluiah. Tu si tui kha a kipatna ni, a kizatna tetti ahi ve. Tun zong ka Lai Siangtho kong gen ding sungah la dim, hih sungah la dim mawk ahih ciangah maw, hun sau thei ding. Tuni pen Nidang takte, tuni bel kikhial pian, nidang tak ciangin ah puan a sut vive a silh ding. A san zong silh ding. A kang zong silh ding, vanmel zong silh ding. Nupi zong niksan vive hong teng gai ding. Cih khawng om le maw. Hoih lai mahmah dih dan ahi ve. Papite zong hih bang phelphai lo ding. Nektai tawh i taka hih ding a ei thupisak mahmah ding. I Pentecost i thupisak kei leng kua, thupisak kuan, thupisak ding. Amaute in a bawl bekin ei pen a neite hi viang. A neitute kan ni. By owner. Halleluiah. Mangpa ca by owner. Owner hi ve. Maimai lo eite. Ei a te, ei a te mite hong zatpih hi ven. Amau hong zatpih tak ciang a Pentecost in Kha Siangtho buai tu bang dan. Cih a Kha Siangtho la tang lo. A Jesu min tawh baptaina ding a gen tak ciang, na mawhna kisik ciang mawh maisak nading a kibaptai hi ci-in a Jesu min zong phe ziau. Kha Siangtho ngai ciang, Kha Siangtho kampu tawm pauna tawh deih nawn lo. A zuzu, a memorial bek tawh gupna ngah sawm. Memorial bek tawh gupna ngah sawm vomvok. Tuni ni gupna pen hih laitakah mawh kisik a mawh maisakna Jesu Jerusalem ah a kibaptai ziahziah ni ahi ve tuni. Halleluiah. Tua a kibaptai pen Jesu min mah zat uh hi. Peter te Paul te zong na duai lo hi. Ahi hang Kha Siangtho a ngah ma in amau zong hangsan vet lo ve. A Jesu tak zong thei lopi. Tua manin tuni-in ah sanggamte aw, Pentecost ni cih pen Jerusalem ah pen apostolic te in ah Kha Siangtho baptaina ngah kamtuampa bang Jesu min tawh kibaptai ni, na ni, ni thupi ni Pentecost ni kici hi. Pentecost ni a zang i hih leh, a tu ama i gamtat dan, a pianthak dan, tui le kha tawh suahkik dan teng mah i zat kei a leh, a zang pawlpi kei a leh, ei pen a pawlpi huam lo peuh a, pawl lo pawl peuh a, a kikhawmkhawm hi thei kha ding ve. Tua ahih manin, tua ahih manin tuni-in sanggamte aw, vangliatna na ngah mateng na ngak un ci ahih pen, a vangliatna ngah mateng a ngak ding uh pa pen nasia lua hi ven. Tua lo tawh na kisem thei lo, tua lo tawh thu kigen thei lo, tua lo tawh thuman thutak kithei lo, tua lo tawh vangliatna kinei lo. Tua vangliatna a ngak uh pen nasia lua ahih manin, tu ngak dingin amaute in ah, deihtakin ah, Topa Jesu mahmah in, hiah Jerusalem ah na ngak un, na pai kha kei vua maw? Pai kha vet kei un. Nung zongin bel hih dan khat sermon in pai kha lo ding. Stay home. Lockdown. Don't move. Hi lai. Hei, nui kei ua ci lai. Don't move. Tai vet kei un. Na pai khak zenzen vua leh hih pan a Kha Siangtho ngah lo na pai vua leh na na sem thei kei ding uh hi ci. Na sep theihna pen vangliatna ngah lo, vangliatna ngah mateng a pai khak a leh vangliatna peuhmah kizang lo. Kha Siangtho hun in ah tu laitakin ah ei Kha Siangtho in Kha Siangtho a ngak i ding pen thupi mahmah hi. Mite in Kha Siangtho ngak tuan lo, a pawlpi min ni khatvei na ka cih mah banga a lu muzi peuh tawh pawl kiphuan in. Lawmte in ah, Pasian Kha Siangtho in ah sathau nilh tuan lo, pawl, sanggamte, a beh a phungte in sathau nilh in, pastor peuh a mi khat peuh khan in Lai Siangtho hong sin in, Lai Siangtho hong hon tak cianga, tu teng peuh pastor hong nei pawlkhat om ahi a. Hihte i et tak ciang tuni-in ah, ei pen Jerusalem khua pai kha vet lo dia, a lockdown sakna pen tetti di, vangliatna tawh sem ngiat dia aman a deih ahi hi. Jerusalem a ngak sawltakte a nungzuite, Jerusalem a ngakte kua hiam? Sawltakte a nungzuite hi. Amau zong cina damsak theihna nei khin uh, zang khin uh. Dawi hawlkhawmna lamdang bawl uh, 70 sawlna, 12 sawlnate khawng a dawi hawlkhawm cina damsak thei uh e. Tua man ci mah ta leh Kha Siangtho ngak dingin sawl teitei hi ve aw. Halleluiah. Kha Siangtho a ngah mateng uh amau taya vuan lo hi. Nasep theihna nei uh hang tuate pen a tuhpi ahi hi cih pen i phawk ding tuni ka deih hi. Tua Kha Siangtho in gupkhiatna hong pia, tua Kha Siangtho eite hong cing a, tua Kha Siangtho eite hong kem a, tua Kha Siangtho in thuman thutak hilh a, i theih loh thute khempeuh hilh a, Pasian vangliatna hong kilangsak lai, i Topa minthanna tang ta hen. Khit hi pen tunin a ngakte ahi hi. Kha Siangtho i vangliatna pen eite i teh zawh ahi lo hi. A kiteh zo, a kiteh thei lo. A kiciangtan thei lo Kha Siangtho nasepna hi cih pen phawk ding tunin deih ing. Hong hih samsam ding. Topa Jesu pen Nikodem kiangah va pai tak ciang a, Nikodem kiangah Topa Jesu in Nikodemus a va dot tak ciangin ah, vantung gam ka tun theih nadingin bang sem khong ding hiam ci a va dong a, Topa Jesu in mi khatpeuh maw tui le Kha Siangtho tawh a suak kik kei leh Pasian gam sung tum thei lo ding veng ci-in a dawng hi. Tuni-in sanggamte aw, Pentecost na Kha Siangtho hong tun takteh tui tiuli mah, tui le Kha Siangtho na pianthakna mah hong zangto ahi hi. Jesu min tawh kibaptize Jesu Kha Siangtho a kamtuam pau in. Tua man tuni-in ah tu laitak mi pen 3000 bang hong piangthakin vangam tung dingin ciapteh in om in ah, tu pan a pawlpi a kiphut ngiat hi ven. Hih pawlpi a kiphuhnate khawng pen in tuni-in ah, tuni-in na theihsa uh zong om in cin, a yang na theih ding uh bek ken ka deih kei a, na neih ding uh a mite na gen sawn ding a kong gen thuahthuah lai, Topa'n minthanna tang ta hen. Tuni-in nang na gen sawn zah ciang ding na theih kei a leh na khathatna pen a mawkna pi sung suak thei kha ding. Na kha in thang piak zawh kei a leh, na kha in hong lamsak zawh kei a leh, na kha in hong nuihsak zawh kei a leh, na kha in hong lawpsak zawh kei a leh, na kha pen kha dukdakpi, kha sual khong, kha si khong peuh lai kha ding. Hihte tak ciangin ah Jerusalem hong pianthakna i takte tu bang dan tui le kha mah tawh hong suak kik a, Kha Siangtho. Tu ciangin ah tuni-in ah hia Lai Siangtho i et tak ciang Sawltak a lian 8 tawh 14, 15 bang i et tak ciangin ah Samari-te kiangah Kha Siangtho amau ngah uh hi. A yang Jesu min ngah ngai, a yang Jesu min tawh kibaptai un ah Kha Siangtho ngah na om nai lo hi. Kha Siangtho ngah nadingin ah thu ngetsak uh hi. En to zalzal leng sawmna, Gentile-te kiangah Kha Siangtho hong kibuah in, Kha Siangtho ngah in kamtuam pau takte, Peter-te, Paul-te na pai un, Peter-te, John-te na pai in ah Jesu min tawh baptaina na pia hi. Sanggamte aw, tuni-in tui le kha kihel lo-in ah, le tuni dai laitak tui si kha kihel lo-in ah bangmah pia, bang ei nuntak, ei Khristian hihna bangmah a piang thei lo khat ahi. Sawltakte pen Kha Siangtho hong tuam tak ciang hangsanna le cihtakna, thumanna tawh hong kituam ngiat ahih man hangsan lua mahmah hi. Hong hangsan lua mahmah in Jesu thu, Jesu Pasian en hong thu tetti hong khanin, teci hong pangin ah, nasakin ah, deihtakin mite tungah thu hong genin, siampi liante, laitheite in zong hong hua mahmah hi. A yang tu laitak a mite in bawlsiat laitakin gualzawhna tampi a ngah na uh bang hang? Tu vantung pana hong pai ding Kha Siangtho vangliatna ngak ahih manin, tu teci tawh amau na semkhawm ahih manin ah gualzawhna tampi tak ngah hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua man siampi liante, laitheite zong nakpi takin ah na bawlsia uh a, deihtakin ahi hang Topa Jesu thu gen nawn kei un ci mah ta leh, kote in ka muh suk, ka theih suk gen lo om thei kei un. Note thu mang ding maw, Pasian thu mang zaw ding? Halleluiah. Note thu mang ding maw, Pasian thu mang zaw ding ci hi ve aw. Eite ni kha tan khawng, ahih keh tu laitak bang na tuni-in ei pawl huam a i om takte hansanna zong kinei kei e. Biakpiakna ding zong tucin om a, leitung danin tampi takin tuni-in ah guallelhna zong i kingah thei. Kote in Jesu min tawh bangci Paul in ah, kote ka muh ka theih uh gen lo om thei kei ung ci hi. Ciangin ah, kote in ah Jesu min hangin ah bawlsiat kosiatna thuak dingin Pasian in kilawm hong sa hi ci-in ah a lungdam mahmah lai uh hi ci uh. Halleluiah. Bawlsiatna tuakte le kote Pasian min a bawlsiat Topa mah Pasian mah in kote hong deih hong phal ahih ciangin lungdam mahmah lai hi ci-in ah hihte a na gen a lungdam, tha ka ngah mahmah. Tua laitak Jesu in ah Pasian thu le ama minthanna tawh mite mawhmaisak nadingin Jesu min tawh baptainate a gen uh a, sawltak tampi takte bawlsiatna na thuak uh hi. Sanggamte aw, tu ciang dongin ah i theihsa mah bangin Trinity a omte in hih oneness peuhmah bangmah thu a sim loh dan zong i thei hi. Tun zong i sanggampa Pastor bang hia, Thang Lian Sangte pawlpawl zong, PC Biak Siamte pawl tawh a kidebate bet dih hi ngai ahi ve. Amau laina lenga suah in ah UPC amah lohna cin bu khat bu nih bu thum bang ten to uh. Lawmten zong amah dual tuan lo ve. Ken zong sim sap keng na, i na zong zate kei a min a koi can, Pastor Thang Lian Sang in ah hih bang dana kigal toto sang kimu vet ni in hoih takin gen ni. UPC upna a paikhial taktak ka hih uh a leh zong ko zong a man lo le a man lo lam a pai nuam tuan kei zong hoih takin gen cian ni ci lai ko. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in Topa min tawh thuakna tetti khan din Topa nong deihte hi. Na beh na phungte, na khiangate, na tupi, na zi, na ta, na leng a tawpna tak ciang na hih thuman thutak ah a noso di, a nungkik di tampi tak kiom lai ahi. UPC a si taman di pen haksa mahmah hi. Bang hang a Jesu mahmah hong pian diak pen a kido pah lian hi. Kuaman tel thei lo, Kha Siangtho a theisak kia thei lo. A sanggamte mahmah hong thei lo pi. Thei vet lo hi. A hiang Kha Siangtho hong tun tak ciangin ah, Kha Siangtho hong theihsak tak ciangin ka Topa le ka Pasian ci-in ah a na biak pat ahi hi. Tua man tuni-in ah Apostolic-te upna i cih pen Kha Siangtho vangliatna tetti nei-in na lamdang tampi takte i bawl theih matengin eite kuaman thu hong sim tuan lo hi. Na theihsa mah bang Kawlgam a tomno sung khat hong mianna Topa'n hong piak bang hiam? Topa tawl lo mahmah ing, bangci dih hiam cih leh tui tungah mun khempeuh ah kei ka om a, hih tui sung zongah kei ka om hi. Hih tui thupha pia lecin la mite dawnsak lecin damna ngah dih ci. A hong sawl cil a zong siabuaite tawh hiah Haimual a section khawmpi ka zat vua hong sawl in tu tunga zong kei dai a pai-in ah singtunga kah liang thu ngen ngen, singtung kah to dia nuam lo mai e, singtung kah, sang tungah thu ka nget leh tuni ta mahmah in sin lecin Pasian ka vangliatna na mu ding hong ci tak ken sin in ah tui thu ngen in ah tu a tui thawl khat bek a thu ka nget. Hawm in ah a zing takte tampi takin ah damna ka ngah uh ci, Luseite bel amau tu bang na zang zel a ci amau na um mahmah hi. Tua ciangin a sak le khang ah Tamu dung, Khampat dung, a vei ni zong ah Thahdote, Kukite khat zong kei hong phawk mahmah hi, ka khuapite khawng a gen a, Khampat khawng, Sabuai Siandung khawng ah cina dam bek tham lo in pawlpite hong kibehlap ziahziah mai in mi a inn 10, 15, nga, 20, nih ci khawng kibehlap in tuiphumna bang a zaza mai in ah, in ah cina dam bang a za valval khawng damna ngah gawp in a pawl dang cih lo Topa'n damsak a ci a pawl dangte hong tampi tak damna ngah hi. Sanggamte aw, Pasian vangliatna tawh tuni-in ah hih nasepna i neih theih mateng a, Kha Siangtho i ngak theih matengin eite lawhcinna kiom het lo hi. Sih tanpha na sep zawh dingin tua Kha Siangtho vangliatna bek ahi hi. Moses mual tungah a om lai-in ah, a va kahto lai-in ah, Sinai mual ah i theih dingin ah thukham 10 a lak lai-in ni 40 sung hong om tak ciangin ah i miangpa a si hi ci mai e. Ei Egypt gam pan hong paikhakpih i Pasian ding hong bawlsak in ci-in bawngno milim bawl zong i theihsa hi. Mual tungah hong tun tak ciang amah pen na lam ziahziah in ah, milim mai, bawngno milim mai a lam ziahziah. Amah zong heh in ah, a suangpek tawh tu bawngno milim deng in ah vui zan liang hi. Tua hangin ah mi 3000 bang si mang hi. A hiang Pasian Kha Siangtho hong tun tak ciangin ah Pentecost ni in ah mi 3000 hong kibehlap hi. Topa in minthanna tang ta hen. Topa gualzawhna pen Pentecost in Kha Siangtho vangliatna in gualzawhna hong pia bek ahi hi. Nang tuni in ah hong zat theih nadingin, na gualzawh theih nadingin vangliatna, Kha Siangtho vangliatna i ngak ding a kisam ahi. Sawltakte pen Lai Siangtho sang, Bible College khawngah, Vungbuaite dan a IBC sang khawng a kai lo ve. University khawng a kai lo. Doctor buai khawng a ngah hi lo in ah, amau kua tungah hong si diam cih leh, Topa Jesu kudai in amah kithuah in, kum 3 le lang tawntung kithuah takteh, amah a kithuah sung zongin um gai pah tuan lo hi. A hiangah Topa gualzawhna tampi tak hong tung in ah, Pentecost ni tak ciang Pasian Kha Siangtho vangliatna tawh amaute na hong sep tak ciangin ah, leitungah sinna a nei lo mimawl peuh, ngabeng peuh hi in ah, hihte pen ci-in Pentecost ni a Kha Siangtho hong kibuai theih mah bangin, huihpi nung bangin ah hong nung in ah, van pan a aw khat hong ging hi. Ciang tawh hih bang dan in ah, van panin ah, meikuang lei tawh kibang hong kian mi khempeuhte tungah dim hi. Halleluiah. Hih ka muh takteh, kha nasepna khat om leh, hih ci van mang leng kikai dih ta ci khawng ngaihsun in. Hih bang khawng zong, ei le ne, bang dan a hiam tam maw, amau zong Kha Siangtho a kum dan. Kawl vakhu dan in tecin ka ngaihsun a. Ei, a lim a a zang hi loin a taktak a zang dih, a tetti ngiat dihte hang Topa in minthanna tang ta hen. Tua man tuni in Kha Siangtho hong kum in ah amaute a lamdang mahmah in ah, hih tangthu ka ngaihsut tak ciangah hih sawltakte, amaute pen a thu a gen uh, na thau uh ci pah ngiat e. Pasian Topa le Khrist suaksak hi. Zan mahmah na tho nai kua mi Jesu pen no mi na sak uh, mi na sak uh hangin ah mi hi lo. Pasian in Topa le Khrist suaksak hi. A cih tak ciang a lungtang uh vuh bangin na in ci. Na sa luai tak ciang a dam nading a sawltakte kiangah pai in, ute naute, ko koi ci bang dih, koi ci na dam thei dih kiam ci a dot takteh, na mawhna kisik kik ung la, mawh maisak nadingin Jesu min tawh kibapta lecin hong piak Kha Siangtho na ngah ding uh. Hih kiciamna pen na tute na tate uh Pasian sap, gamla Pasian sap mi khempeuh ding a ci a. Tuni in ah a gen thuai cin a gen a. Tuni in Pasian Kha Siangtho a tan tak ciangin ah hangsan takin Pasian thu hong gen thei in a lamdang takin ah, Pasian a sepna a kimu hi. 1946 kum pawl a ta maw, ka pa in ah Mizo gam panin ah, hiah Hualngo gamah, kha khanlawhna nasatak hong tung in ah, lamna dianna teng om ngawp in ah, khuangtum le khuangtum lo kikhen in ah, a tawpna takteh Nelson Topa in pastor Tuah Hrang pen Mandalay ah samin, nitak khat thu a gensak a le, nasa takin Kha Siangtho in na sem in ah siamsa lo mahmah. Ka pa in hong gen sawn in ah, Tuah Hrang aw, nang bang degree ngah na hiam, koi laitaka nang a sinna nei na hiam cih leh, a neipa tung ka sin ci. Halleluiah. Halleluiah. Pentecost ni a Kha Siangtho vangliatna le sawltakte a zat pen kua tungah sin, a neipa tungah sin ahi hi. Sanggamte, tuni in i degree ahi zongin ah, eite pen Calvary degree a ngah bek, Pentecost degree bek in ah na khempeuh a sem zo ahih lam zong tuni in i thei a, lungdam huai ka sa a. Tua man tuni in ah hih Lai Siangthote ka muh tak ciangin ah a thupi ka sa a. Kha Siangtho, Pentecost ni a Kha Siangtho mei tawh a kihalsan mateng bua, amau hih vangliatna ngah thei lo hi e. Topa Jesu mahmah in ah, Johan in, ka nungah hong paipa pen a khedap khau tawi ding zong kilawm keng. Amah, ken tui sung kong baptai a, aman mei le Kha Siangtho tawh hong baptai ding ci. Pentecost in ah Kha Siangtho tawh mei tawh a kihalsan sawltakte, nungzuite, Pasian vangliatna a ngah masang siau amau zong a Jesu zong thei lo ve. Lampi thuman thutak Pa a ci zong thei tuan lo. Pa hong lakin ci mai amau zong. Tunin Kha Siangtho ngah tak ciangin a Pa cia dotdot khat pen ka Topa le ka Pasian ci. Sawltak Paul mahmah zong hih zah cia deihtaka na hong sep hang a do lai-in Khristian khempeuhte a do hi mai. Kha Siangtho a ka pai takteh Jehovah Pasian aw nang kua na hiam cia a min a dong ai ve. Topa nang kua na hiam a cih leh na hong bawl siatsiat Jesu ing ci. Halleluiah. Tunin pawl dangte zongin eite in Topa cia i sap takteh kua ei hiam i sap? Topa aw nang kua na hiam cin dong lecin a min hong gen dih hi. Na hong bawl siatsiat Jesu ing cin a thei a gen tak cia Saul zong Paul uh zong Jesu hong thei cian pan ahi hi. Topan minthanna tang ta hen. Tua man tuni in laitakah eite pen a tomin kong gen suk a gupna bucing ngah theih nadingin si le tui le kha ci-in ah i gen a, a bang a koi pana ngah i lai hiam cih leh i Topa mahmah pen van pana hong pai tak ciang si tawh tui tawh kha tawh hong pai ngiat hi. Halleluiah. Ama kiangah pai kik dih pen si le tui le kha mah tawh i pai tawh a kul hi. Topan minthanna tang ta hen. Hihte tel lopi khawng a i gupna thu gengen a i awt awt hang eite pen mang tawh kibang. Lai Siangtho sungah cina damsak zong om, na lamdang bawl zong, dawi hawl kha thei zong om mah ve aw. Ahi hang note cikmah kong thei ngei kei a ci i kha a lauhuai mahmah dinmun ah a dang a om din ka deih a. Eite pen hong kiphuaisi pen pumpi lungsim kha hi. Pumpi lungsim kha, i pumpi hong tan nadin a sisan mah tawh hong tan a, i lungsim hong tan nadin a kha mah tawh hong tan a. I Topa Jesu in ah i pumpi lungsim teng a bang hia hong tanna a bucing theih nadin si tui kha a kisam ahih lam tuni-in ah teltak a theih din deih hing. Hong tom laksuk ziauziau ning ei. Egypt leitangah Israel-te saltan laitakin Pasian a sapkhiat laitakin amaute mi thupi mahmah a sapkhak hi cih pen ken ngaihsunsun e. Bang dia mi thupi a samkam cih leh na lamdang tampi tak bawlsak ziahziah. Na lamdang tampi tak bawlin tu tawh Topa na leng that a, tu ciangah a suakta uh ahi ve. Ahi hang hun hong sawtsawt in ah sehnel gam ah hong paipai uh in a tawpna takte a Pasian uh, a na lamdang bawlte uh, a suahtaknate uh mangngilh in Topa kiang pan a lampial takte nasiatakin kisat in ah Pasian ah sihna tampi tak sisak hi. Eite mahmah zong Pasian sisan, Jesu sisan tawh leite hi a, a si tawh lei a, a kha tawh ciapteh, ama min tawh mawhmaisakna a ngiatte vantung tate i hi hi. Pasian tate i hi hi. Ei pen mi manpha mahmahte i hi hangin ah, sanggamte aw, hoihtakah i kizat kei a le maw, nang manphatna pen bangmah kizang thei lo hi. Pawl dangte pen amau gupna tan thei lo ding ci ziau lel. Bang hang, Jesu in eite hong gom khin, ei tangah a si khin ahih ciangin ah, ka khut sungah kuaman ka sut kha zo kei ding hi, a sut kha zo kei ding hi, ci-in Lai Siangthote man a. Ahi hang Lai Siangtho ah a Israel-te mahmah bek tham lo a, Moses na leng Kanaan gam tung zo lo hi ve aw. Tui suang a dang keu luai ciangah suang pen sun in a cih leh aman nih vei khawng sate, Pasian in a sut ziau ding khat nih vei khawng hehna tawh sate ciangah, aw nang Moses pen khial cei, ka thu nial pah na hih ciangin ah nang Kanaan gam luah zo kei na cin, ci-in ah Nebo mual tungah hong si hi. Cin tom gen ziau ni. Tua man tuni-in sanggamte aw, tu Jesu Khazih i tel theih cian mahmah kei leh tuni sacrament na leng i nek tak cianga a si tang a sa tang cia i neknekte zong maw, i tel cian kei la mawk napi hi lel ei. Kha in hong theihsak kei la maw, a mawk napi a kinene hi. Thu gen zong tu bangmah, laisak zong tu bangmah hi. Khatvei tung ina hia bang hia crowd ina bang ci deng bang dan gen hiam ci pastor crowd ina, evangelist crowd ina a gen a, Topa pahtawina pen thupi mahmah hi ci. Vantung mite in zong khawl lo a pahtawi hi. Ahi hang Topa pahtawina sangin ah kha baptaina i ngah pen thupi zaw hi ci. Halleluiah. Kha Siangtho baptaina i ngah, Kha Siangtho i nei. Roma lian 8 a neu 9, Kha Siangtho a nei lo mite Khazih mi kei na ci hi sanggamte aw. Tuni-in i lamtotna pen nuam mahmah tawh a kibat hang haksa mahmah hi. Khristian lampi maw, Khristian lampi haksa mahmah hi. Nang in tuni-in bangzah cianga nuntakna Topa dinah, tuni-in ama vangliatna tawh Jerusalem khua pana kipan Samaria gam leimong dong ka tettite na dih uh cia Topa in tetti, tuni-in Pentecost tetti ahi cia Topa nong deih ngiatte ihi hi. Tua man tuni-in ah thuman thutak vekpi in ah hong pulak ding, na theih loh thu khempeuh hong theisak ding a ci Pasian Kha Siangtho ahi a, Topa minthanna na kilangsak ding uh. Tua ahih manin ngak in cia tua zah taka a ngaksak tentan pen Jesu vangliatna a kilangsak nuam, amah le amah a kipulak nuam hi khong ngai ve Pasian pen. Amah kideih khop mahmah hi Pasian pen. Kei sim loh Pasian dang na bia kei duh hi. Pasian dang om lo, suangpi dang om lo. Keimah bekin vanpi leipi ka zal hi. Kei sim loh Pasian dang om lo a ci Pasian ahi hi. Tua man Israel mite in bang ci, i Topa i Pasian pen a om Pasian hi ci, amah bek mah hi a kisa Pasian ahi hi. Tua Pasian pen tuni i telsiam theih nadingin tua Kha Siangtho lo tawh eite in a kitel thei lo thu ahi hi. Tuni in tua laitak vantung vannuai a hong pai mi khempeuhte na hih Galilee mite, Kha Siangtho ngah tak ciang amau Galilee mite hi lo hiam cin, Galilee mite ci pen Pasian Kha Siangtho a ngah tak ciang vua vangliatna neih ciang a thupi bek hi in, Galilee mi ahi nak leh ai a, Tuimang pau le i vai vet khawng te lo lu a ci ziau le le. Tua sim lo. Tu dan mite i mah ta le tuni in Pasian Kha Siangtho vangliatna a tak, a tung a tun takte Pentecost vangliatna a ngah ciang Pentecost tetti hong khan in amaute leitungah nam sawm le nam gam sawm le gam sagih pan hong pai khempeuhte in ah ama pau tek a thu hong za ziahziah uh hi ve aw. A kuan kam hong let khong ai tam maw? Tua Kha Siangtho na ngak un ci a ngak in kam a letsak ahi ve. Topa minthanna tang ta hen. Tua Kha Siangtho vangliatna, tua Kha Siangtho in na khempeuh a kizang thei ve aw. Na khempeuh sem thei, na khempeuh thei. Tua Kha Siangtho in tuni in zingsang tung laitakin amaute na Kha Siangtho a ngah uh takte a zahpihte in zu thak kham inteh, lenggah zu kham inteh ci mai e. Nang tu laitak a hih Pentecost kha tanga dihta nong kipei gawp hang. Mite muhna a zu thak kham bang dan a hong mu lel ve aw, zu kham bang dan a. A hiang kamsang zawl in laitak khawngah Sawltak a lian 2 sung khawng zawl a gen mah bang munah ni na nung ni tak ciang kha ka but a cih pen Kha Siangtho tu hong tung ahi ci-in amaute in deihtak proof ziahziah hi. Pentecost na Kha Siangtho a ngah sawltakte, Peter-te thugen laitaka a kam a let pen Kha Siangtho mah na hi hamtang hi cih pen phawk ding tunin ka deih a, nang Kha Siangtho, na Kha Siangtho in kam bek hi lo, na theih loh thu kem hong theisak ding ci-a hong letsak ahi ve. Mangpau na theih loh hong theisak ding. I gamtat ding theih loh khempeuh hong hilh ding. I theih loh khempeuh aman hong letsak ding cih. Hih Kha Siangtho a vangliatna tuni-in ah a gen nuam lua kisa hi hang. Tua man tuni-in ah tuisi kha cih pen vantung gam i tun theihna ding a, den a gen mah bangin, ei Kawlgam pana a pai lo om sap kangin maw, Kawlgam kana a leng thei zong om sap lo cianga passport kisamin, visa kisamin, sum kisamin, tuteng pen ei i vantung gam i paina dia, i paina dia a kisam pen situi kha ahi hi. Bang hang amah hong pai pan tupa tu hong puak ahi cianga amah hong leitung hong paina tu kisam ahi leh ei leitung mawh neite kinaksap kan dih hiang cih pen tuninah thei vilvel leng deih ing. Topan minthanna tang ta hen. A gupkhiatna na sempa, na a sempa pen i Topa Jesu ahi a, tunin eite gupna i ngah nadin a direction mah hoih taka i et tangtang dih thupi in cin, leitung mite tungah kingak din Topan hong deih vet lo hi e. Jesu in hong gen, amah lo buang gen ngam lo dih, Lai Siangtho sung amah gen teng, kei pen tunglam mi ka hi, note nuailam mi na hi. Kei pen a bia hong pian ma pek kawmah ci a gengen. Ka sa nen ka si dawn leu cin nuntak tawntungna na ngah ding. Keima si in dawn ding taktak, ka sa nek ding an taktak ahi ci a gengen khawng. Tuni in Pasian Kha Siangtho hong theihsak kei leh pen haksa mahmah thu khat hi inah, ama gen teng pen a gen dih in, amah lo buang gen theih nadih a khuan a nei lo i Jesu i Pasian ahi hi. Tuni in Jesu min tawh thu i nget tak ciang zong a Jesu tawh amah i kinai theih nadia ama min a suangte ahi a, hong hehpih theih nadia, natna pan dam theih nadia zongin hong huh nadih ahi zongin tuni in amah i dotna pen i thungetna thupi tak mah ahi a, tu thungetna pen kuaman zaukhah lo dih hiang, zaukhah peuhmah lo dih hiang. Pentecost mi ka hi, kha mi ka hi, kha mi pawl ka hi cia thunget peuh zaukhah a, Lai Siangtho Pasian kammal peuh a sim thadah khat na hia leh nakpi takin hong kibawl pha dih un, kibawl pha dih hiang. Ni khata Lai Siangtho sim lo ai kei, thunget pen thu ngen thiang, lupte thawhte thu ngen thiang, an nek teng thu ngen hang. A yang a tuam vilvel Topa tawh kizopna i neih dih Topan deih hi. Amate hun lak Topan hong deih hi. Lawm ngaihna bang tawh hi leng, lawm ka ngai ci bang mai a, ai thei lo in amate hun lak a kisap mah bangin tunin hun Topa tawh la diang. I theihsa mah bangin ah Paul uh bang pen a Pasian thu nastakin a thei mahmah khat a kingaihsun ahi a, Pharisai nam, siampi nam zah cianga om hi mah hi. A hiang Jesu Kha Siangtho in a kaptak ciangin ah, Sawltak a lian 24, 6 a neu 13, 14 ah, Saul aw, na mai-ah ciangzum pek lecin kua nang a din haksa dih, a ci a. Deihtakin Topa kiangah amah hong kilat tak ciangin ah a nuntaknate kikhelin, a uniformte kikhelin, siampite, Pharisaite, laitheite, leitung si le sa, mi maitang a zon nopna khempeuh zong loin Jesu maipha pek hong zongin, dena ka gen mah a uniform khelin, a nasep khelin, a uniform pen Jesu san tawh a kituam puan hong silhin, Jesu san tawh a kisawp siang puan hong silhin, a company zong Jesu company a na hong sem ahi. Tua ciang lamah in hangsan takin na hong semin, Paul uh pen tu ciang dongah mi tampi takte a dia i etteh ahihna pen nak tel lo mahmah ahih man ahi. En maw, i tel loh man a i Pasian updan ci zong thei lo ve. Mi khatpeuh hong gensiat peuh, mi khatpeuh hong muhdah peuh i thuak lah laiteng, ei pen Jesu sisan tawh a kizem puanpakte a silh lo a, i puansilh pen Satan puan a silh hi ve. Satan puan hong silh takte mite tawh kitot nadi, el nadi, hazatna, huaihamnate, gitlohna peuh, mi muhdahna peuh hong lut hi. Ahi hang Jesu sisan tawh a kizem puanpi i silh ciangin ah, tua khempeuh aman hong zawhsak in, Topa tawh na galte it inla hong bawlsiate a ding thu ngetsak in ci-in ah, Lai Siangtho a gen mah bang tua ciangin ah, Jesu a ding tetti lianpi tak mah a khan thei pan i hi hi. Tunin eite ahih leh tunin khuavak tate hi a, Topa ama tetti a pangpang ding hong deihte i hih lam i theih ding ka deih hi. Tunin sanggam aw, na gamtatna khempeuh, i hihna khempeuh tetti vive tawh a kilak ahi hi. Hih laitak hih nik santeng a, a nuai a gel ahihte zong tetti mah khat hi ding. A uniform silh ahih ciang tetti om lo a, ahihte silh thei lo. An i nek khat zong e, an khat i nek zong tetti mah hi vaw. Na sungah a duh loh pawlkhat om ven. Kei zong tunin lungdam kohna bawng i guh hang, ken nak nek khol lo ka ciang zong ne lo kha thei mai ding ka hi ve tua. Bang hang, ka sungah tetti khat in aman hong lak ahih manin. Zu a duh mahmah nek lo bang tetti khat hong lak hi ve aw. Gilo mahmah, na gilo mahmah pen hong daisak pen tetti khat mah hong lak hi. Na tetti ding pen Jesu sungah om hi, halleluiah. Tu tetti na neih mateng nang pen a papai hi teh. Lungdam ding om lo leitungah, lungdam nading khat bek om lo. Tetti mantak na neih mateng a na nuntakna pen a lamdang takin hong kikhel thei lo hi. Tua man kei mahmah zong den lai khawng tua ciang tangval khat vei nia bang hia, clown in bang ci, ka sam pen pi e lenbat giat a sa lai hi ci maw. Tu mi pom pan lenbat giat a sa lai. Bell bottom a seng zong cia, a green ka ten lai khang cia. Kei zong tu bang dan khat bell bottom khawng a nak zan mahmah, sam zong khat vei tunga Melen a kom lai zong sakol tungtuanga sam a sau mahmah khat tawh ka kizaihna pen a Topa deih lo maw thei kang ka inn uh ka piang khitak ciangah tu tung hi dih ven. Kei kiang tung lo mikmek e. Kei zong hoih kisa sim tham e. Sakol lian mahmah khat tungah tuangin sam sau mahmah khat tawh hi cia a om hi na. Kei khuapa pen ka tungah kuamah om lo ve. Kei khat nai pahpah. Kei uh a kom takte. Ahi hang i nuntaknate hong khel tak ciangin ah, a leitung dana kiom nuam nawn khol lo hi. Halleluiah. Mi dana om nuam lo. Mi in ah tu thu ngen kei ta leh en thu ngen nuam. Mi in la sa nuam kei ta leh la sa nuam. Mi kikhawm nuam kei ta leh kikhawm, ei kikhawm nuam. Mi in thu ngen nuam kei ta leh ko bang pen ka tangval no lai uh a, mual tungah kai in thu ngen ngen mai. A bang a hiam koi tua kua pana thu ngen a, bang dan hiam thei tuan lo. Ka pumpi Jesu Khazih tetti, Pentecost tetti in hong khel tak ciang ka nuntakna nakpi tak a kilamdang ahi. Kei le kei zong lamdang a kisa mahmah ka hi ve. Kei hauh khawng, pil khawng, siam khawng ute bia kon mateng zong zi nei lo ding, ka hauh mateng zong zi nei lo ding a ci ka hi ve. Bangmah nei lo in Jesu nei in zi nei phengphang sam maw. America khawng tungin zong nuamsa lel ing e. A Jesu tawh kei tonton lel ka ciam aw. A Jesu no ton kei leng bel mi neihsa khawng a duh guahguah dih veng aw. Mi khat in nik, puan hei hong silh leh puan sut thak khawng neih hen la, a bangin a khedap thak khawng e, a zum khawng, a zum a pek khawng a tuamtuam khawng neih zong a kihasa thei. Ahi hang Jesu na neihna kha le tu khempeuh nang a dia a kicing nuntakna Topan hong pia, Topan minthanna tang ta hen. Tu pen tetti na hi hi. Kha lamah kalsuanna ahi zongin, si le sa kalsuanna ahi zongin, tetti thupi tak tunin a nei din Pentecost Kha Siangtho tetti ahi kong deih. A mawkna kingai lo, thu ngen a amau ni 10 sung thu ngen, ni 10 khit takte hong tung vak ci hi lo. Pasian Kha Siangtho ngak un ci hi mai ve. Ngak un la thu ngen un pai kha un a ci ve. Kha Siangtho ngak tak cianga bang tan vei ngak dih cih peuhmah gen lo. Mot ngak, hai ngak, la lim ngawk a bia kha thu. Thu ngen ngen in ah, kha hong kibuat tak ciang a, Pentecost ni tawh kituak, Sunday tawh kituak, Pa Tuang, Tuang Khan Tuangte innkuan, bawnggaw ni tawh kituak, sanek ni tawh kituak, tua hua pen amah Pasian sehsa khat tawh hong kituak bek hi in maw. Ama geelsa tungah ei a tawt takte, aw, Topa deihna hi vang, Topa deihna a kici toto ahi ve. Na nuntakna zong maw, nang hong kibawlsiat laitakin, na khasiat laitakin, i khasia thei a. A yang Pasian in nang, Pasian a Kha Siangtho hong kibawl takte, Topa deihna hi zaw khong ei maw, tua kei khasia tak hi veng, ai kei ka lungleng tak hi veng, ai kei le sum tak hi veng, ci khawm thei maw, sum bawlte in leng. Tua manin sanggamte, i nuntakna sungah hun nunung ahih manin Pasian thu ah deihtak i hilhnate hoihtakin ngaihsunin, tuni-a i thugen teng bek zong pen hoihtakah ciamteh in zui leng, vantung gam tunkhopna tung ziau in i nuntakna hoih mahmah in, mi hoih, nupi hoih, tangval hoih, ngaknu hoih, papi hoih, sia hoih a kitung thei ziau hi e. Topa Kha Siangtho in hong theisak tak ciangah hih thuman thutak pen tunin a nuntakpih a, a hinpih bek tham loin tunin Jesu tetti mantak a nei nai nam cih pen Jesu Khazih Pasian in a thuman thutakte a tetti pang ding hong deih ahih manin tun a tetti zong mantak a na gen thei nai na vuam? Na pianthakna zong hih UPC te pianthakna na gen thei nai na vua leh? Si in bangteng, tui in bangteng, kha in bangteng ci hong na gen thei nai na vua? Tua bang dan philphel khawng a, am philphel a, a om phelphel khawng hi dia lauhuai mahmah hi vua sanggamte aw. Tuni a i ngak pen bangin hong telsiangsak diam? Pentecost Kha Siangtho na ngak un a ci. Kha Siangtho thutakte thuman thutak hong pulak dia, na theih loh thu khempeuh hong theisak dia, keima minthanna hong kilangsak ding ci. Jesu minthanna, Jesu a telcian bek ahi hi. Hih thuman thutak tetti tun Pentecost ni tuni-in ah Kha Siangtho vangliatna tawh tuni-in ah a dong ding leh, tuni-a i thugenna tampi takte om mah ta leh, tuni-in eite in ah Sawltakte laibu 28 hi-in ah, ei pen 29na hi hang e. A lian 29na hi hang e. Sawltakte tawh kibangsak ni maw? Sawltakte tawh kibangsak ni. Sawltakte tawh kibangsak ni maw cih pen tuni-in ah i thukhupna hi ei. Tua hileh Pentecost tetti i suak ding hi cih tua teng kong gen thei inla, i genkhia lo mah leh lah a maisak dia a tu dimdem pah hi zel leu cin, Topa in lah hong maisaksa hi. I gen theih sun om a leh Topa thu zong nuntakna ngiat in Topa in vantung daitui tawh hong phungvuh ta hen. Ka lungdam ei, chairman pa tung hunte ap to ning ei. Khai le siapa in ah ama lungkim tan thulu hoih mahmah maw, tetti ci-in ah, Lai Siangtho a om bangin ah, leimong dong ka teci na hi un a cih mah bangin ah, tuni-in ah eite zong teci i hi a, Jerusalem Pentecost ni ngei mah banga kha a kibuah zangte man eite i hih manin ah, i siapa zong Topa'n thupha hong pia semsem hen la, mailam ah zong a gam a dingah nasepna ah thahatna, cidamna, khamangthangte a ding thupha tampi ping zatsak lai ta hen. Tu-in ah A side a man hi ta hang ei, B side om lai maw? In ah, lungdam kohna cih khawng pawi hih bang i bawl ciangin ah, a min a bawlte ahi ziau tawh kibang in ah, i hih taktakte, i lungsim zong buai mahmah, eima lungsim sunga a om thu le la zong om, i gen ding, i gen loh ding cih neng a, ei a inntekte bel i lungsim buai mahmah in, a yang ei a mipite bel bangci dia kitawldam mahmah in ah, tua ahih manin ah amau zong nakpi takin ah hampha i sakhol a, Pentecost cih khawng pen a la theite pen a hampha mahmah hi in ah, a beisa kum a nai gen leng, hia, Zion Kap pute in ah tui khua, a khua tui mang hi le hi lai leh, la in ah, amah bang nuam mahmah in ah, hampha kisa mahmah e. Pasian thupha zong sang in, Tu dong lam tua la, tu ciangciang hoih lai maw, nakpi takin ah. Pasian thupha sang mahmah in ah hampha ka sa mahmah a. Tukum zong amau hong genkhak loh hang in ah hiah Sia Suanten zong a pianna Tuimang ah sial a limci mahmah khat tawh la maw, a sial muhsak hang in ah hampha sa mahmah ing. Pa Tuangte zong hampha sa mahmah ing. Mailam ah zong kei zong lunggulh mahmah ing. Pasian thupha hong pia hen la, hun hoih hun phate hong pia hen la, kumte, nite, khate i to ding a, kum hoih kum pha i ngak ding a, mailam ah a la zo ding Topan thupha hong pia hen la. Tua ahih manin ah tuni in ah thudang tampi tak i gen nawn kei ding a, pawi hong la hi. Pa Tuangte innkuan sung panin ah amau a thu a la a om bangbang amau hong hih zatzat ding maw, hong hih zatzat ding ka cih teh, amau le amau hong kipasing ding ka cihna hi ei. Manmawh ding a ci lo maw. Hun bel tam mahmah, tun nai 5 hi in ah, nai 7 khawng, nai 8 khawng zong khuahun om lai te maw. Huah denang lap lo hiah meltheih tanaute zong hong kihel uh in ah, na mel uh zong hoih mahmah hi, biakinn nong lut uh ciang tang heuhau uh ci ei. Huah nunglam ah Pa Piangte khawng ithuai mahmah uh ci ei. Tua ahih manin ah tu in ah pawi a zang to ding i hi ta a, hiah inntek lam pan amau hun hong la to pah ding hi maw, amau a hun a pia hi to pah ni. Khutbetna tawh muang nei leh. La khawng a om leh amau la khawng sa ziahziah ding in ah hong nelsak mahmah ding hi ei. Tuni Pentecost Day nuamtak a hong zangsak Jesu i Pasian lianbel ta hen. Jesu lianbel ta hen. Pentecost Kha Siangtho nopsakna mi kim tungah hong tung ta hen. Tuni in nakpi takin ka lungdam hi. A meltheihte zong honkhat kong mu a, na vekun nong pai thei man un lungdam ung. Na min un kong gen nawn kei ding a, min in kigen leng gen khelh khawng om zaw thei ahih manin ah hong pai thei khempeuh tungah Topa in na gim na tawlnate uh a thupha tampi tawh a zah tampi in hong thuk kik ta hen. Tu lungdam kohna thu hong pai ma in ah ka gen nop khat om in ah, bang hiam cih leh 2007 kum in ah, 2007 kum January kha ni 3 ni in ah Topa tungah ka neih lian penpen ahi, tua hun a ding a ka neih lian penpen vokpi khat, ka neih lian penpen uh vokpi khat tawh Topa tungah kidawh in thunget ka la uh a, tua lai-a ka thubulphuh bang hiam cih leh Zekhariah a lian 4 a neu 6 hi in ah, tawmna lam deuh teng gen leng. Thagum hatna hang hi lo, galkap tam neihna hang hi lo, keima kiang pan na ngah kha tha bek tawh na ma na tun ding hi ci in ah Topa in hong hopih in ah tua kammal tawh tuni tan ciang dong a kalsuan ka hi uh a. Ko mimal, ko mihing nuntakna lam panin ah mihing thagum hatna om lo, pilna siamna om lo. Himah leh Topa kha tha tawh hih ciang dinmun ah a kiom thei hi cih a masa in hong gen nuam masa ing. Tuni i vaite pen Topa hong gelsak hi in ah, lawmnu kiangah nang hong gen masa ve ka cih leh amah bel Topa in kha pilna hong piaksak in, hong zahtak in, U Tuang aw, nang na din masak loin ken bangmah gen ngam kei ning hong cih ciang aw hi maw, tua hi leh ken man hong gen masa ning in. Tuni i lungdam kohna vai teng ken hong gen ning in, nang tua lo teng le khawlno vai teng nang hong gen letteh cih ka thugen dan khat uh hih ciah ka hawmbawl uh hi in. A hiang ka gen uh hong kithuap leh zong den ciang hong na theisiam un cih tua hong thum masa nuam ing. Tuni hih dan a lungdam kohna hong pian theih nadingin ah, 2009 kum in ah UN hoih hi ci-in ah Malaysia lamah ka na delhsuk uh a. Pasian thupha tawh UN bel kei bang ngah bah bilbel in. Tua UN ka ngah khit cianga ka innkuanpihte sam nuam ka hih cianga 2012 cianga ka innkuanpihte February kha 18 ni cianga sam in amau tua hun ang tung in. Sawtpi tak ka innkuanpihte lut thei loin, lutpih thei loin ka om ciangin ah ka lungkham in ah amau theih loh kala khitui luanga thu ka nget hun zong om in ah kum nih val bang innkuan lutpih thei lo a ka om ciang thu ngen in ah Topa aw, bangbang leh innkuan kilutpih ding haksa lua mahmah ahih manin ah kong thumnate hong dawngin na maipha nong muhsak leh nangmah tungah lungdam ko biakpiakna na mi siangthote tawh ankuang omkhopna khat nei ding hing cih thungetna nei in ah, tua ka thungetnate Topa in hong dawng in ah, tua pen 2017 hing cih ka genkhel leh Topa in maisak hen la. Tua in ah khua Pentecost Day mah lai in ah, sial khat ka go uh a, tua pen, tua khit ciangin ah innkuan kilutpih khin, tua takah ka kilutpih theih uh ciangin tua pen sial go. Ciangin innkuan kilutpih theih khit ciangin Topa in mazanna zong hong pia ci ni. In ka mate uh hong paito teltel hi napi in ah, hun sia tampi tak ka mai vuah om in ah, bang hiam cih leh min kibang cih tuamtuam leh kei pen ka sikhang in ah, sikhang hanga zong siavuante muhna leng thei pak lo ding dan a siavuante in gen ciang ka lungkham leuleu, ka innkuanpihte theih loh mah a thu ngen in ah, tua dan mah a Topa tungah kiko. Topa in thumna teng dawng in hih lam ka tun khit cianga tua ka thungetna pen phawk nawn vel lo. Mangngilh bikbek, mangngilh cih taka mangngilh in ka lungsim taka tua khua a ka sialgawh Pentecost Day lak pen a tua dan khata a hen dana ka kingaihsut le tua pen lian pen hi zaw lo in ah ka thungetna ah bangci ka hiam cih leh, a nam tuamtuak a khen dia thu ngen ka hih cianga tukum hiah Pa Deih Mangte tua inn thak vuah inn hong lut cianga, hiah siapa Reverend Doctor Khup in deihtaka sermon nang nei in ah, ama tungtawna Pasian in kei hong hopih in, Pasian tungah na kamciamnate uh, Pasian tungah na kiciamnate uh, lungdam koh dinga na ciamnate uh ko loin om kei un, tangtungsak hamtang un ci-in ah tua nungin siapa nakpitakin ah thu ngen ciang ka lungsim ah kilo mahmah in, aw ka thungetna khat Topa hong dawn pen tuni ciang dong ka sep nai loh khat om ei cih pen kiphawk lian e, kei le kei. Ka kiphawk tak ciangah, aw Topa, hih peuhmah ka tangtunsak loh na hangin a beisa kum tampi sung ka innkuan sungah, ka bangkua sungah hi zongin ah kei mahmah nuntakna ah haksatna ka thuak tampi tak om. Tua ka haksatnate ka thuak hangin ah ka nuntaknate hong laksak lo ci-in ah, ka lungdamna hong lian mahmah san in ah, lungdam koh biakpiakna piak loh, a lo theih loh a piak loh phamawh hi cih ka lungsim ah kinak lawh lo mahmah ciangin ah, tua kal Sani ni mah in ah biakinn ah ka na pulak a, tua mah bangin ah tuni in hih banga lungdam koh biakpiaknate a zangkhawm thei i hi a, Topa tungah a kuamah tekin lungdam koh biakpiaknate i piak ciangin ah, mangngilh lo a, kei banga mangngilh a om lo a i piak hamtang ding zong hong deihsak ing. Bang hang hiam cih leh a beisa hunah ka thuaknate honkhat hong gen leng. A tua Topa tawh ka kizomnate ka mangngilh tak cianga Topa in hong thuhilh, hong thuhilh in, USA kong tun khit uh ciangin ah ni mang hong gen ding ka, tua mang khat bekbek gen ning e, tampi gen lo ding. Ka mang khat hong gen ning in ah, Stonebrook ah ka om lai uh hi in ah, apartment ah. Tua leh ka inn nung lam vuah kei dingin nitumna lamah khapi dan khat, hih ciang lian mahmah khat hong pai phei. Tua hong pai in ah khapi khat in, khapi khat tungah a mang lai in ki-at in, tua a lai lian bang a lai ka mangngilh ta, God of Lord ci dan he khat hi in ah. Tua ki-at in ah, tua a khapi pen pai in meivompi sung lut hanan in, tua meivompi sung a lut dih cianga Korea lai bekbek hi leuleu. Korea lai bekbek hi leuleu in tua pen meivompi in tuamcip. Tua pen ka khonung ngaihsutsut cianga pen ka lungdam koh biakpiakna dia sumte pen ka zat masak nading munah zang loin mawtaw kisamsa. Hiah Sia Suan tawh mawtaw khat ua Gallatin lamah lei phei. Tua ka leina pau pen ka ngaihsutsut ciangah Korea te hi lian takpi. Ahi hangah tua ka mawtaw lei tawh nih vei sinsen accident. Accident ka tuak ciangah aw hih pen ci ka lungsimah Topa deihna khat om hi dih hi. Hih zata accident in ahi hangah lah nuntakna Topa in hong laksak sam lo. Ka accident masak pen bang uh, hia nuam tawh, Mawite tawh ko thum in, Mawite bang hih lampanga Tua hong kiphulna lampangah a tu lian pen a seat belt hihsak lo ka ciang a nunga tu hin ai lampang pen kidenna. Ciangah ama kiangah na hia ka cih leh na kei ci bilbel in bangmah ci lo ka innkuan va mawtaw bel thep dikdek maw a pangpi teng. Tua dan cih dan hin Topan hong thuhilh, hong thuhilh in napi in tuate phawk kha loin ka om uh ciangin ah tua tungah siapa sermon-na tungtawnin aw Topa tungah ka sep ding ka lungdam koh ding pen ka sep masak lohna hangin a beisa hunte ah nakpitakin ah gimna haksatna le natna satna tuamtuam ahi zongin ah a thuak kai ve maw cih kei lam pan kei le kei kiphawkna Topan hong pia in ah tua tung pen a lo thei lo a lungdam koh piakna Pentecost Day tawh kituak in ah a la ding om nai lo ahih ciang ei innkuan in hih ni ci-in ah tua tuni a hih thei hi a Topa hong mapinate le Topa hong makaihnate lamdang mahmah in ah i lamet loh laitak nangawnin dena ka gen khat hong nung kikkik leng UN ka innkuan vua ka lut khit, ka kilutpih khit theih uh cianga lengkuan ding hita in ah tua le tua sunga min kibang tam citak ang tap cianga min kibang a awk khak ding launa khat cianga kei pen ka si khang nak khan mahmah, ka sisin masak, ka sisin ni ua si ka kiteh cianga sang lo mahmah i cianga siamaten, si hong si siamaten pen hih dan hi le pen na len hun diu a na leng thei kei diu. Ahi hang mai kal khat, kal khat hong ciangin appointment hong pia kikin tua ciang hong pai in tua ciang a hoih leh tua ciang bel leng thei ding tua a hoih kei le pen tawmvei na khawl phot uh kul thei ding hong cih cianga ei lah a leng ding bekbek a ki-ut ta khawl ding pen hi thei nawn sa mahmah lo cianga deihtak ma thu ngen in ah Topa tonpihna tawh tunin hih dana, hih dan ciang kitung theihna, hih dana lungdam ko biakpiaknate a zang thei i hihnate le Topa ompihnate hangin ah nakpi takin lungdam mahmah hi cih tua thute hanga tuni hih banga Topa tungah biakpiakna ankuangte a lui thei hi hang. Ina tua tuni a ankuang luite meh hong bawlpih, meh bawlte ahi zongin ah tuni a sang bawlpihte le pawlpi mi khempeuh tungah nakpi takin lungdam. Ina an ne lo peuhmah ina kuamah na ciah kei un. An huante meh bawlten zong a lim thei penpen ding le a nek nop penpen ding a mi kim nek theih ding a hong bawlsak uh hi cih zong zasak nuam ing. In tampi tak gen ding om ahi zongin ah tuni ina ken tua teng gen ning. Jesu i Pasian hoihna mi kim tungah hong tung ngiat ta hen. Lungdam. Halleluiah. Hun hoih hun pha ngahsak i biak Jesu min ka phat hi. Tuni pen ko lungdam kohna pen lungdamna khempeuh a kingawm ahi mah bangin ah ken zong tam sim kong ngen dia, ei hang na lau kei vo. Cih dan khat hi in ah tuni zong ka nu le ka pa zong kihel thei in ah amau kiang zong kam khat kam nih gen ve vua ka sia le no ko a lungdam khin hi ung, no na ngen nop teng uh ngen un hong ci in ah hih bangin hong theisiam uh nu le pa ka neih manin zong lungdam ing. Ka cihnopna mipite kia na veve ei ciang a maw. Cihnopna hi in ah amau zong ngen nuam lo hi lo in ah hih ciang ka tun theihna uh hong lungdampih mahmah cih tua hong gen nuam hi zaw ing. Tuni pen hih banga vai ka neih dih uh ciangin ah kei zong an huan la siam vet lo in ah mehbawl khawng la ko siam vet lo ve, ka innkuan vua siam vet lo in bang cih dih cing a pawi lak dih bang ciang sum le pai bel kinei lo maw. Ahi hang an huan dih teng kei ka sin kham e. Ka sin kham in ah mehbawl dan ding khawng ahi zongin ah cih dan khawng ka sin kham mahmah in ah ko tuang in pawlpite muang mahmah le hlang ei, sa to zite ap ni ei hong ci in ah tua ciang ka lungnuam in ah tua mah bangin ah tuni zingsang a kipat an huanten zong hong huan tohsak zitzit in ah buh hi ta leh meh hi ta leh hong huansak khempeuhte tungah zong lungdam mahmah ung. Sa at in ah zong tampi tak hong pai in ah lungdam peuhmah ung. Tua bek tham lo in ah hih vai i neih dih ciangin ah kuamah tek kilungdampih i ciangah Hong si nuam zong uh tam e maw. Bangci dia u le naute zong hopih. Kau tuang in ah pen letkhan vet lo ahih ciang a. Letkhan vet lo in ken bel kei tawh kisai kei ei, kau tuang na hopih vo ci zel in ah. Tua mah bangin ah ko tua tung zong hong lungdampih tampite lakah zong ka lunghuau dam mahmah in ah, hih dan a sum bei khempeuh bel kuamah sisak lo ding ka cih mah bang un ah, a si zo dingin zong Pasian in thupha hong pia ahih manin lungdam mahmah ung. Tua bek tham lo in ah, pawi khat i neih ciangin ah, siate ahi zong, bawtte ahi zong, mipite in hong theisiam in pawlpi pawi thupi hi ci het lo in ah, hih bangin ah nong ot man un lungdam mahmah ung. Hunte nong piak thei mang un maw, pawlpi tung le bawtte tungah zong lungdam mahmah ung. Tua ciangin ah tua tung ka lungdam kona uh a kigawm khin ka cih mah bang un, ko innkuan pen Pasian in hong hopihna tuamtuam hi in ah, kau tuang pen aman thusuak tawmtawm nei thei zel in. Ken bel ama thusuakte za za pomsak pahpah ama. Aw, ken ci pahpah in ah, ka cih nopna pen, ama thunget kei sang zong hat zaw ahih ciang a maw. Kei sang zong hat zaw ahih ciang a, tua dan ci leh a hoih vek ken ci pahpah in ah, ka cih nopna tua la den a ngen pawi lak ding khempeuh zong ama thusuak vive maw. Ama thusuak vive hi in ah, ama lunggulhna danin pawi kila to zel in ah, tua tung zong pen ken hong gen ma in ah bel ngaihsunsun e ka cihna, aman bel tua lungdam ko, hih lai tun lungdam kona cih lungdamna khempeuh a kingawm ahih mah bangin ah, aman tua ngen in, ken bel tukum khawlno la sang man ding ahih ciang bangci leng hoih ta maw ci ngaihsunsun in a hun hong en toto in ah, tu ciang Pentecost Day la a la ding om lo, tua hun hong ciang a la ding om kei bel, hiah kau tuang kiang gen ding ka cih leh ama lungsim sungah tua teng hong suak mah den a ngen teng hong suak to in ah, tua mah bangin ah khawlno mahmah zong Pasian in a sangkanate gualzawhna hong pia. Mite tawh kiteh leng bel ei a khawng bel bangmah hi nai lo maw. Ahi zongin ah ei nu le pa bangmah thei lo, ninphual pan a hong dom to in i tate hih ciangah high school hong mansak pen lungdam mahmah ung. Khawlno pen khua tan lang manin tan khat a kah to hi panin ah, ko pen February kha pai kei ciang vaw. Tua a cih mah bangah Malaysia ka tun sawng teng hu zong kihaksa banah, aman zong mawtaw khamkham e maw, mawtaw khamkham in sangkah kician met lo khawlno bang maw Malaysia ka om sung uh. Cih dan hi in tua behlap in ah Malaysia vai kong ngen to dia tawm. Tua behlap in ah kei dam vet lo ka hih ciangah hausiam la neu lai in, ken la hausiam don zo vet lo ka hih ciangah na nau a don diam lo tawh mawtaw na khamkham tawh ci ko sangkah sak pah lo maw khawlno. Tua dan hi in ah ciang ka pai kuan vaw bel, tua i border khat ah ZAM te border maw. Tua lai-ah a unau teng un kah in ah hausiam zong kah thei ta, tua ciang maw kong pai ma deuh kum nih sung aw. Hausiam bel kum khat khat kah man cih dan hi in ah sangkah zong kician lo lo ciang hih lai ka tun hun ciangin ah tan 7 pan kipan maw mah, tan 7 pan kipan to in ah khawlno. Nunga ka en vua, a gen sa mah bangin ah amau pen Mangpau la thei pah lo ahih ciangah haksa sa simsim maw. Ka tun kum huh ciangah kum kik ciangin ah damdam in hong thei to ci ni. Amah bel lai a pil lual lo hang hanciam nopna lungsim nei maw khawlno un. Tua mah bangin ah Pasian thupha hong pia in tukum zong high school manin maban hong nei toto thei maw. Tun kha 8 kha kim khat hong ah zong amah pen ama a zui khat om ci ni, army lam hi in ah tentan kha 3 pai ding cih dan hong hi in, a mabante zong Topa'n maw hong gualzawhpih nading thu hong ngetpih un la, vaisa bangci dia, hih ci ngaihsun leng kei ka lung hong leng khol le. Ka lung hong leng khol cih dan hi in, ei numeite pen i tate tawh kikhen ngei lo i ciang amah cihna hi in ah, amah zong Pasian in thupha pia lungsimte khauh nading mun a khauh a, a cite a dam ngiat nading zong maw thungetna hong neipih un la, tua khit ciang kong en nop lai khat ah Malaysia ka pai ding vua haksatna khat hong ngen leng, Zangkung pan ka pai hun ciang pen, ko Singapore tawn ka hih ciang vua, Singapore ka tun hun ciang, tua ka inn, hotel ka tun ma hu ma, hotel ka tun ma hu pen vanleng kuan pan ko ka van teng hu tawh kei le Hau Siam le pasal a tangzang nih hawng pen ka van teng khempeuh hu le taxi khat tawh hong paisak in a, tua lo khempeuh in a, amau meileng zui e maw, meileng zui le te tawm bei zaw hi dia ve puaisa nun. Tua danin i pai ding hong ci in a, kei zong Hau Siam bek puan, Niang Sante, Khawlnote, Za Liante pen puaisa ten ko ka len dih uh cin, nungak tangval hawng zong om ahih ciang a, tua teng tawh ken muang kha e maw, muang kha in a, tua pan meileng buta pen Niang San le Khawlno bel kikhah suah lo dan hi. Za Lian bel amah a om mawh laitak kum 4 kum 5 hawng hi pan ahih ciang maw, amah pen a ute mu lo tawm vei sung a khuadak dak dan a ve. Khuadak dak in, ciang, u aw, upi aw ci ka awng awng in, ka mu kei in tu ciang, hih ci mun khat ah hih ci ka khuadak dak a le ka mu kik in ka delh cin. A mang dektak e Za Lian maw. A mang dektak in hong en ciang kei hotel hong a kap kap in. Kap kap in. Tu ban sia bel nang tawh kikhen nawn lo dih cin. Tu ciang a tua pan ka pai khit hun ciang Malaysia pen mawtaw golte tawh Malaysia gamgi tun na dih ciang pen mawtaw golte tawh kipai leuleu in a, tua lai a zong khen sawm lai e puaisa nun maw. Khen sawm ciang kei bel ka tate tawh kikhen nawn lo dih, kei u nawn lo ken ci ngawp in. Tua ciang ken Za Lian le Hau Siam tawh, Khawlno tawh ko teng kikhen lo, Niang San bel ngol deuh ahih ciang cin puaisate tawh ton cih dan hin, haksatna om lo hi lo in a, tua khawng a zong mi gamdang a pai cih pen innkuan kim a tung lo zong hon mi om maw. Ko zong tua teng tuak kha dektak in a Pasian thupha hong pia in cidam in Malaysia tung in a, Malaysia ka tun hun ciang zong kei pen dam vel lo in a, kha 5 sung hawng bang pen inn pua zong pai khe vet lo, nitang zong mu vet lo in a om in a, tua bang ka om ciang in a, si di bekbek ut e kei. Si di bekbek ut in la kisi thei tuan lo maw, si di ut hun a zong kisi thei tuan lo in ka ci in na ci takin nai ciang si thei tuan lo. Pasian in thupha hong pia in thu ngen ngen in a, tu ciang zato hong pai zel in damdam in hong hoi, ka hoi to a tua ciang, tua zu en vai teng hong ngen kei ning, ka tuang ngen khin ahih ciang tua dan teng hi to in a, kei pen dam het lo tua pipi mah in a, ka tuang pen thupi ka sak mahmah in hong tun le thu hong ngetsak den in a, tu ciang Nipi ni khawng pen kikhop ding ut ngei vet, kikhop lo ding ut ngei vet lo na, kei ka dam lo hang naupang teng tawh kikhawm hong pai tangtang in a maw. Tu ciang kei ka dam ciang zong mawtaw khamkham lai e. Mawtaw khamkham ka hih ciang a, ken kei kikhawm dan ning ei, hi ci om ning ei ci leng amau ut lo in hong paipih teitei in a, haksa mahmah in a ka ci nopna, sum le pai la haksa in ko, ko tuang tua in a, kal khat in 180 hong kimawng bek ngai maw. Ngaihsun to le i nek teng tawh in sap dik koih leng haksa mahmah in, sumpi dih hong la naupang ten deih lai maw. Pia tang hong khium ci leng la ut lo. Pek khat mah deih huai ciang a, ken no naupang te pia tang khia lel veu ci leng zong ut lo ai ciang a, i sumpi teng le i lamsap teng pen en kikhawm lo hi leng pen ni nih kikhawm dih ciang ken ngaihsun a, ei ngaihsun a, ei a sum zek i ciang a, cin a tua dih haksatna ka ngen nai hi na, a tua pen kihaksa to mahmah maw, kihaksa to mahmah in a tua ciang amah zong a nai tha hong khang in, ciang na sep hong lai to ci ni. In ka len kuan vua bel tawm khat nak thei zaw deuh in a, ciang Malaysia ka pai dih hu vua zong Zangkung pan sum le pai kisam mahmah in a, tua zong a mimal in kong ngen kei dia, tua hong hute khempeuh tungah zong lungdam mahmah ung. Inn guk khawng hi in maw. A mimal in ngen dan in inn guk khawng in hu in a, kei zong tua tung lungdam ko na neu cik tek khawng ka pia. Amaute tungah zong ka ngen hi in a, ka ci nopna, mipi mai-ah le zong piak ding khawng pen lemsa khol lo kei ciang vua. Tua dan hi in a, ko sum tawh zong a kitung hi lo in a, ko nu ta teng pen nga bang kei ciang vua. Zangkung ah zong zum hawng a pai leng, hih teng nang ta maw cin, He ci la tam se le hong ci in. En la tam sa lo. Ci na ei la neu i ciang a na tate nak la neu ta la hau hong ci hun ma Kawlte hong tua zu mawk a. Tua ci hong ci na ko teng pai na di zong sum le pai zong haksa mahmah na. Ahi hang hu khempeuh tungah zong lungdam mahmah ung ci mah. Tuni pen lungdamna khempeuh a kingawm khawm ahi mah bangin ah tua dan teng hi na. Ciang hi lai ka tun hun ciang zong khua le tui le pawl le pite tawh kimu in ah nuam mahmah in ah kei zong mawtaw hawl in ah ka hawl tung pen hia Whispering Oak ah ka om lai hun apartment ah kei zong pak kingak ka koih mawtaw pen a pak a ka koih dan a ka kinei pen koih lo hi dik a ve. Kei kham a tuak sung ngawp e tua. Tuak sung ngawp in ah tua ka inn hu pen a sak lam a ka pak ci leng kham ci tak a kham e. Ken pen ui zia teng zia te innpi phul suk kha dik a ve maw, si dik a ve maw ci mi si tenten a om. Tua le a kizo mahmah hi ta ci ni. Cihna di om nawn lo ci mah. Tua khit kikal kal teng le ka khut in hi ci i hei thei a ta maw. Hi ci a phei paina khat om in tua lai a i phei pai didi e maw. Phei pai didi. Tua hi kei le kei zong a si dek tak e maw. In tua khit ciang i na naupangte om in naupangte bangmah thei lopi. Hei no khua phawk lo mah kei si dawn ci. Niangsante om ai ciang a kei si dawn hi lo mawng pai ve vua cin. Mang mawng cin amau hong en in ciang zia lai ka mawtaw om ka ci la nu nang koi ci pai ci. Ciang a ko a pa khiang ngen ngam lo in a ngen leng mawtaw hawlsak kei kha bak ken ci. Mawtaw la hawl nu ciang apartment in building khat le khat kikal a kei ka mawtaw mah tawh pai suk ngawp in. Niangsan pen bangmah thei lopi ka ngei a tu ci sen. A naute pen muang lo kei ciang a niangsan ka ngei a tu sak in a apartment tua kikal a pai suk in. Ciang a den a ka pakna mah a pak leuleu. Ka nui suak tu pak in tua ci tawm vei kei tua nai 2 kim a nasem cia hin. Tua ciang nitak lam nai 3 le lang kim hia lei khat hong a ko siang zia sia suante na huan nei kei ciang a tua bawl di pai phei lai lai. Lau bang cia ka lungsim a launa om lo ci ni mah. Pasian in sihna ding mun hi ta le zong kem ci a ka ngen nopna mah. Hi na ciang kei ko ka ngen ngam lo hang mawite pen Eden dan bangin tu lai a danin aman a pa khiang nunu lampi ci ci. Tua kiak hong hi ci puk dimdiam ai ci mah. Hi lai a nunu lampi ci sen mah. Cin tua dan za dong hi na ken pen tua a ngei ngen ciang aman bang ai hian e mawite in hi teng nunu lampi a ci ci cin. Kei khat vei hi teng a ka pai suk ka ci le hang si ciang ci. Pasian in hong kemna vive hi mah. A sihna ding panin a zong i om omna Pasian in thupha hong pia in a kuamah takin nong thungetsaknate uh hangin a zong ko zong hi lai tung thei mah. Ci nu le pa thupha le pawl le pite thupha mah tawh hi ciang a tung thei hi ung. Ngen di bel ngen ngen ni ci leng tam ci takin tam in Malaysia om vai hi ta le hi lai tun khit hi ta le mah lungdamna pen nungkum zong niasan hong man in a tukum khawl no hong man ci dan teng hi na a u a naute zong mailam a Pasian thupha pia pilnate deih a sang a kah na vua Pasian thupha piakna di zong thungen nang helpi uh la tu ciang tuni a ka sap ko bel bang ci dia mipi khua le tui khawng a vaiva khawng ai kha kha hang hong it hong ngai teng bek mah hong pai ahi ciang cin ko mel thei zaw deuh teng bek mah maw sam ci ni sam in ka sapte hu zong pai thei teng tungah zong lungdam pai thei man hong pai man lote tungah zong khasia tuan kei ung. Hi lai pen bang ci dia vai kinei thei ai ciang a maw nong pai hong pai khempeuhte tungah zong lungdam mahmah ung. Ci le ciang hi lai i tun khit ciang zong na khempeuh hong van den ahi zia sia suante hi ta le u le naute tungah zong lungdam mahmah ung. Siate ahi zongin a ko tua tung pen le song zong kuamah siate zong pia zo lo in a hiang amau thu hong ngetngetsak le tua amau le song di hi ka ci zo pa ko ngaihsun a tua dan hi ei. Lungdam mahmah ei den ciang Tuni nasem zong pawlkhat om in maw. Nasemte ding meh khawng zong na tawi unla, Ziploc zong ka lei hi na. Tu ciang kikhawm man lo, dam lo ahi zongin mate. Tuaten meh na tawi un ci maw. Hong gen nuam ing ei. An pen a lim thei pen dia, an huanten huansak hin, a kuama tekin an ne lo in cia kei ni ci. Zasak ing ei, lungdam ei. Ken pen la khat deih mahmah in tua pen amau naupangten ka sa dih uh cin, tua sang pen Mangla ka sa nuam zaw uh ci kik ahih cianga Mangla khat Hausiam in hong sa vakin lungdamna lam mah hi. Hausiam in langsa hi la ciang ko hun a man hi le maw. Mangngilh dektak ing ei. USA tawh la hong sa ning. I keep fighting voices in my mind that say I'm not enough. Sak mahmah huai mate. Hih ci zaw deuh leh cih di mahmah om kei ei. A gen nop uh bel lungdamna bel tam mahmah in cin, i ngaih zawh lai leh inn khawng vuah hong gen un cin dong leng zong gen di hau mahmah in cin. Amau tua teng bel bang ci ding ia, ei teng a dinga a koih pak uh ci ni, a lungdamna uh hi ci ni na kiciansa mahmah lungdam hang ei. Tuna i maban dingte bel ei leh lo kho bang hi leng a zo hi ta maw, maban hamphatna dingte ei ngah ding hi ta ei. Thupha i san ding hun hi ta in tuat hang ei, an nek ding maban nei hangin. Tuna tua ma deuh in ah upa lam pan zaksakna maw, lungdam kohna ci maw khat, tua upa lamte hun pia ni in, tua a kizom in PLM te maw, amau hong zom pah uh leh tua amau gel a kizom sam leuleu ni. Nasia mahmah ei, Pa Tuangte, Nu Nuamte, hausiam bang Pasian in ah lasiam, mang lasiam hong piaksakin, ei tanu mah hiam maw cih khat i lungsim sa kifi leh maw, khansa ci ni ei, Kawlpau leh siam lua in ah, ei tanu ei sung pana piang hi mawk ve e le cih khat i lungsimah i tate Topan thupha hong piaksak hi. Amen. Lungdam mahmah ei. In Pa Tuang le Nu Nuam pen bel amau a qualify ngiat hi in ah Pasian in thupha hong piaksak in, thugen a kipan le thupi sa ing, zong hampha sa mahmah mawk ing. Pasian adingin a kipiaknate uh en zong i theihpih tampi tak om in ah, tuate lakah amau lungdam thu ko thei, Pasian maipha zong thei cih pen tuni in ah a hampha mahmah innkuan in ah pawlpi sungah zong amau innkuan biak diak bang a tuam deuh in ah gen lehang, Pasian thupha pia in ah Pa Tuang bang pen upa lam mah qualify mawk in ah, Nu Nuam bang pen nupi a dia qualify leuleu mawk in, innkuan ah pen a vek uh a Pasian thupha a pia ngiat hi in ah, a enhuai mahmah innkuan, Pasian hangin ah thupha a sang innkuan, amau lungdam dan a thei deuh diak innkuan in ah hampha sa ing cih tua pawlpi min tawh gen nuam hang. Tua tak ciangin ah nungak zong hau hi. Amen. Nungak hau hi ei. Pa Tuangten nungak hau hi. Pawlpi sungah tangval hauten zong nungak hau i cih khawng pen bel hong paipai ding hi. Amen. I lametna om ei. In ah tuni in ah i lungdam mahmah in ah, pawlpi min tawh i gensa mah bangin ah Pentecost Day i cih pen pawlpi i hun thupite nga lakah i neih khat hi in ah, amaute in ah hih bangin ah Pasian itna le pawlpi itna tawh hih banga pawite, an nek pawite hong khamsak ahih manin nakpi takin i lungdam hi. Certificate of Appreciation ci in ah, June kha ni 5 ni, 2022 ni-in Upa Tuan Khat Tuangte innkuan in Pentecost pawipi hong la na hih manun lungdamna laipi Jesu min tawh kong pia uh hi. Pentecost Kha Siangtho thupha ci in ah tuni in ah ZPC pawlpi in ah i lungdam lahna, hih a lai banbawng a suan ding le lungdam lahna in ah hiah a kizang thei ding, koi san munah kizang lian diam bel amau utna na zang leh cih phalna pia hang in ah, Jesu min tawh a pia hi ni in ah Pa Tuang le Nu Nuam hong paito hen la, hiah siapa Sia Michael in ah hong piaksak leh cih amau sam ni ei, hih lam pan hong pai leh. Nupa innkuan. Lungdam mahmah ei. An nakpi takin neksak ni cih. I lungdamna an ne ziahziah ni ei. Lungdam ei. Halleluiah. Tuni Pentecost pawi nuam taka hong dawnsak i biak Pasian in minthanna khempeuh ngah ta hen. Pasian kammal in ah a lungdamte na lungdampih un a cih mah bangin ah tuni in ah PLM min tawh pawlpi sung ahi bangin pawi an hong vakte i ngeina om mah bangin i lungdamna i lahna in ah, Pa Tuang le Nu Nuamte in hong lak man un en zong lungdampih mahmah i hih manin amau nupa in hong sang henla PLM min tawh letsong piakna nei ni. Hong piaksak dingin ah Sia Michael hehpihna tawh Jesu min tawh sam ni. Lungdam ei. Khai le, tuna sep di bawl ding khempeuh zo ta hang ei le. Tuna inntekte hih zahtaka amau lungdamna hong lahkhiatna uh mah bangin ah, a piakkhiatna uh khempeuh Topan thupha hong piaksak dinga, Sia Thang in ah inntek thungetna le tawpna tawh an kuang tawh maw, tua teng aman hong zomto suak henla, la zong kisam nawn kei ci kei in ah inntek thungetna sam ni. Halleluiah. Halleluiah. Leitung khuamial khimpi in a tuam laitakin ah thukhun gupna bucing Pentecost ni khuavak hong tangkhia in ah, tua ni a birthday tuni June ni 5 ni in ah pawlpi bup in ah muak thei zo thei dingin ah i nuntakna cidamna thupha hong pia vanglian Jesu Pasian tawh lungdam thu i ko hi. Halleluiah. In lungdam koh ding le thungetsak ding thu hi a, ahi zongin ah lungdam kohna tawh kisai upapa gente zong kicingsak ni in. Zaw deuh in ah pawlpi in ah letsong a piak namte le PLM in ah a piak namte pen i tel dingin ah gen kik ni in ah, pawlpi in ah pawipi nam nga kinei in ah, kumthakte, lungdam bawlte, Easter Sunday te, tua ciangin ah Pentecost Day te cih bang dan kinei in ah, tuate tawh kituak a pawi a late, pawi hong la khate lungdam lahna PLM min ahi zongin ah, pawlpi min tawh ahi zongin ah a kizuisak hi cih gen kik nuam hang ei, i telsa i hangin mete lamdang a sa om ding. Tua pawi thupi ngate tawh kituak lo a pawi a la zong kiom veve ahih manin, tuate in bang hang ngah kha lo kici kha thei i men maw. Tua khat gen kik nuam hang ei. Tua ciangin ah nakpi takin Lai Siangtho mun khat hong sim lak ning. Sawltak a lian 2:42. Amaute in sawltakte tung panin thu sinin amaute tawh kikhawl uh a, amaute tawh an ne khawmin thu zong a ngen khawm uh hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Sawltakte tung pan thu sinin ah ante zong ne khawmin ah thu zong ngen khawm uh hi ci. Tuni-in ah a namtui thunuam ankuang a lui khawm zel pawlpi dingin Topa'n hong gawm khawmin, a si tawl lei Pentecost Kha Siangtho tawh tuni-in ah a vak a pawlpi mite nakpi takin ah hampha hi hang. Praise the Lord. Halleluiah. Nakpi takin ah lungdam mahmah hi. Hia upa tuan khat tuangte in ah pawlpi van kik ding khempeuh hong dawn in ah, amaute in ah van tampi tak hong dawnna dungzui in ah pawlpi kitang het lo in ah, a bei khempeuh amau hong si in ah pawi hong kham, pawi hong laksak ahih dungzui in ah nakpi takin ah pawlpi kilungdam mahmah hi cih a gen kik nuam hi a ngei. Mipite vekpi ding photphot dih ni ei. Mipite vekpi ding ni inah, Pawila innkuan, Upa Tuan Khat Tuangte innkuan a mai-ah hong pai uh hen la, i vekpi nakpi takinah thu i ngetsak ding a, khut nga theite in zong a lutung vuah khut nga inah nakpi takinah thu ngetsak ding hang a, kholno a, tan 12 gualzawhna lukhu nelkai hong khuk zong a pauan ahih maninah, a diakinah kholno i maban dingte zong apsak ding hi hang. Army lam cih hi mawk in, army lam a pa nak le pen a khauh pai hi pah zel hi. Gam a ding hi mawk in, lei a ding hi mawk in, tua ahih maninah kholno mabante, ya sanggamte zong a sangkah teltel lai mah uh ahih maninah, Topan pilna kui tung, siamna kui tung, pil tung tuang thuphate tawh hong phungvuhsak ding in nakpi tak thu ngetsak ding hi hang. Halleluiah. Tuninah nuam mahmah hang ei. In i hun pen hun om mahmah lai ei. In hun pen hun nih kidawng tawi-a a zang ahi buangin a kimanlang mahmah hi cih gen kik nuam hang. Tuinah nakpi takinah Topa mai-ah kiko khawm inah thu ngetsak inah a tawpna ken nek le dawnna dinah hehpih phatnate tawh hong khup ding hi. I vekpi in thu ngen ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah, say halleluiah. Ko sam lai ken la. Ori ken nai le se break ken fo, halleluiah. Er sai balan lo, halleluiah, na tanu Jesu min thupha ka pia hi, halleluiah, thupha ka pia hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Amen, amen, amen. Halleluiah, amen, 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 amen. Oh, halleluiah, amen. Halleluiah, Hosanna, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa, oh, halleluiah. Halleluiah, maw Topa, nuam mahmah uh. Maw, halleluiah, lungdam siung ei maw Topa. Tuhun tu laitakin Topa, halleluiah. Ngun tawh suai tawh a kilei thei lo, a kikhek thei lo. Pilna tawh zong Topa a kikhek thei lo, a kilei thei lo. Na thukhun Topa, si tui kha teci pang. Aw Jesu ka Pasian, nangmah khatang a sang a, Jesu ka Pasian, nangmah min tawh mawhmaina la tui kiphum a, Pentecost ni ahi Topa, Kha Siangtho tawh tunin, aw nungzuipite Topa, thuthukna theihsak lamlahnate ngah a, tunin Topa, pawipi hong khamsak, hong zosak. Vanglian Topa aw, hoih mah si ciam aw Topa. Angtang ngiat ung ei Topa aw, na thute khum zungzung ei Topa. Khumsa ngaungau ung ei Topa, halleluiah. Aw tunin Topa aw, tui le kha tawh, si tui kha teci pang thum tawh, Jesu Pasian khat, Jesu min tuiphumna, Pentecost ni Kha Siangtho kamtuam pauna, aw hih birthday kum tampi Topa na tate hong zangsak ta in. Kum tampi na tate hong zeksak ta in. Na vantung khuamual kong suah ni dong un Topa. Kote adingin Topa hih thugil Topa mangngilh lei tho ding. Aw mangngilh zawh lo ding thugil ahih manin Topa, nangma nong piak thukhunte hangin na tate tawh damna thupha hong tung henla, lawhcinna gualzawhna thupha hong tung ngiat ta hen. A diakdiakin Topa hih a patuangte nangman na mu hi, na thei hi. Aw le khawlno Topa tukum, aw gimin tawlin Topa sangkah in pilna sinna, tan 12 zan nih Topa gualzawhna, lukhuaina, elkai khukna tawh zong Topa a lungdamna a kigawm khawm ahih manin, tunin khawlno Topa pil tungtuang thupha nong piaksakna hangin na tungah lungdam kong ko uh hi. A maban nite, college mabante a zuihna lampi khat peuhpeuh ah Topa nang in mazatna hong piaksak inla, daupaina hong piaksak inla, uliante, miliante maipha zong hong piaksak lai ta in. Na tanu thupha ngahnu hi henla, pianna pa pianna nu thupha ngahnu hi henla, a ute a nau adingin thupha ngahnu hi henla, a ute a naute innkuan sung a khai na tanu khawlno hi dingin khatvei Jesu na min tawh thu ngetsakin thupha ka pia kik uh hi. Tuni Topa pawlpi aitangin Topa, tuni-in ah tui le kha tawh tuni-in ah ka pianna ni uh, ka birthday ni Pentecost pawi hong lakna hangin, tuni-in kote piak thei lo thupha namcinte, lei thupha van thuphate Topa hong piaksak ngiat ta in. Ka nuam mahmah uh hi. Hih ka nek uh ciang, hih ka dawn uh ciangin gilna laina om loin, aw damlo zawnkhalna neite, sunglam guhna tangnate a kipanin, aw natna nei khempeuh damna thupha antui anha suak dingin Jesu min tawh siansuah ngiatin thupha ka pia uh hi. Ka damna uh anpha hi henla, ka hatna uh anpha hi henla, u le nau pawlpi sung itna hong khangliansak, nekna dawnna antui anlim teng suaksak kik ta in. Tuni biakpiakna hih tan ciang nong kithuahpihna tungah lungdam ko leh, ka nek ka dawn dingte uh nangma minthanna thupitna suak dingin ngah siangsak inla thupha hong piaksak in ci-in lungdam ko in, min manpha bel na Jesu na min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Khut beng ziahziah ni ei le. Amen, amen. A nuam in ah an kuang um khawm ding hi hang.